Halò a chàirdean agus fàilte oirbh uile gu .common, prògram làitheil gu sònraichte airson Seachdain na Gàidhlig anns am bi sinn a' bruidhinn air gnothaichean nan Gàidheal, ach cuideachd anns am bi cothrom againn cuspair sònraichte a chur fon phrosbaig am measg chàirdean agus charaidean. Is mise Joy Dunlop, is mise stiùiriche na seachdaine agus abair tlachd a th' ann a bhith nur cuideachd. Bidh mi seo a h-uile latha an t-seachdain seo eadar a 2 agus a 4 feasgar gus bruidhinn ri raon de dhaoine mu raon de chuspairean, agus an-diugh 's ann air a' choimhearsnachd agus teaghlach a bhios sinn a' bruidhinn le triùir a tha gu math eòlach air a' chuspair sin. Is mar sin abair urram a th' ann fàilte a chur air triùir a tha gu math eòlach, mar a bha mi ag ràdh, air coimhearsnachd agus teaghlach. Airson a' chiad uair a thìde, 's iad Lewis Lang, a tha ag obair mar oifigear teaghlaich do Chomann nam Pàrant, Fònaideach Beathan Gàidhlig cuideachd, a tha na eadar-theangair agus a bhios cuideachd a' sgrìobhadh do Twinkl, agus an uair sin an Dotair Michael Newton, sàr-eòlaiche na Gàidhlig a tha a' togail a chuid chloinne tro mheadhan na Gàidhlig anns na Stàitean. Mar sin, fàilte oirbh a chàirdean agus tapadh leibh airson an ùine seo a chur seachad còmhla rinne air .common. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil. Lewis, ma tha e ceart gu leòr tighinn thugad an toiseach, tha mise gu math eòlach ort agus air an obair agaibh, ach 's dòcha gu bheil feadhainn eile nach eil. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, prìomh rud anns a bheil mise an sàs an-dràsta, 's e bhith a' toirt seachad taic do phàrantan, gu h-àraidh air-loidhne. Biodh sin cothroman cabadaich no clasaichean do phàrantan a tha 's dòcha dìreach air tòiseachadh tòiseachaidh a' chànan. Agus an e sin an obair a th' aig Comann nam Pàrant anns an fharsaingeachd, a bhith ag obair a thaobh taic a thoirt do phàrantan, no a bheil an obair agaibh nas fharsainge na sin buileach? Tha gu math nas fharsainge na sin, tha co-obraichean agam cuideachd thall ann an Eilean Leòdhais a tha a' cur air dòigh seiseanan thig a chluich, car, dè chanadh tu ris, seiseanan peripatetic, tha a' dol timcheall na coimhearsnachdan, 's a' caran toirt seachad input Gàidhlig, mar gum biodh. Gun tràth gu math cudromach. Agus cluinnidh sinn beagan a bharrachd mu dheidhinn sin ann an ùine nach bi fada, ach bu mhath leam cuideachd fàilte a chur air Fònaideach, cuideigin a tha gu math eòlach air mion-chànain gu sònraichte, agus cuideigin aig a bheil iomadach cànan. An inns thu beagan dhuinn mu do dheidhinn fhèin an toiseach, Fònaideach? Uill, aye, gun teagamh sam bith, feasgar math. 'S e Fònaideach an t-ainm a th' orm agus 's ann às a' Bhreatainn Bhig a tha mi. So mar sin, 's e Breatannais agus Fraingis na ciad cànain agam, ged a tha mi air Gàidhlig ionnsachadh oir rinn mi, uill, chan eil Celtic Studies mar a their iad anns a' Bhreatainn Bhig. Mar sin, thàinig mi a dh'Alba agus dh'ionnsaich mi a' Ghàidhlig an seo. Agus tha mi a-nis às dèidh dhomh mo PhD a chrìochnachadh, thòisich mi a bhith ag obair mar eadar-theangaiche le Twinkl, 's e companaidh Sasannach a th' ann ach tha buidheann, tha sgioba Gàidhlig aca airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, is mar sin, fad dà bhliadhna a-nis tha mi air a bhith a' cur seachad gach seachdain, a' sgrìobhadh agus ag eadar-theangachadh do sgoiltean Gàidhlig, ge b' e an seo an Alba no a-nis an t-Sultain, ann an Canada cuideachd, oir tha sgoil Ghàidhlig aca fhèin a-nis. Math dha-rìribh. Agus tha mi cinnteach gun aithnich sibh agus tòrr agaibh a tha a' coimhead air seo Twinkl, leis an uiread de ghoireasan a tha iad co-dhiù a' cruthachadh do sgoiltean, ach na fìor dheagh ghoireasan a tha iad ag ullachadh cuideachd anns a' Ghàidhlig. A Mhìcheil, tapadh leibh airson tighinn a-steach, tha fhios gu bheil thusa a' tighinn thugainn an seo às na Stàitean. An inns thu dhuinn beagan mu do dheidhinn agus mun t-suidheachadh àraid anns a bheil thu fhèin an sàs? Seadh, uill, tha mi air a bhith a' sgrìobhadh 's a' rannsachadh rudan anns a' Ghàidhlig fad còrr is 20 bliadhna, ach tha nighean bheag agam a-nis, agus tha ise 9 bliadhna a dh'aois, agus, fuirich, tha mi, am fuaim car neònach agam. Agus mar sin, tha cothrom agam a bhith beachdachadh air na rudan a tha èifeachdach agus na dòighean as fheàrr airson cànan a theagasg do chloinn. Agus an suidheachadh anns a bheil sinne, chan eil coimhearsnachd Gàidhlig idir ann, is chan eil ann ach Gàidhealtachd an taigh mar gum biodh. Ach tha mi a' bruidhinn na Gàidhlig rithe, bidh sinn a' coimhead air BBC Alba, bidh sinn a' bruidhinn air Zoom ri caraidean, agus a' feuchainn ri rudan Gàidhlig a dhèanamh an taigh agus anns an teaghlach fhèin. Agus tha thu ag ràdh nach eil agad ach coimhearsnachd an taighe, ach Lewis, tha mi cinnteach gun aontaich thu gur e sin a' choimhearsnachd as cudromaiche nuair a tha thu a' feuchainn ri pàistean a thogail leis a' Ghàidhlig. 'S e, gu dearbh. Tha mi a' smaoineachadh gu math tric bidh sinn dìreach a' beachdachadh air foghlam aig an sgoil 's gnothaichean mar sin, ach 's ann aig an taigh a tha foghlam tòiseachadh dhuinn, tha mise a' smaoineachadh. Agus feumaidh sinn sealltainn dhan a' chlann againn gur e cànan gràidh, cànan gaoil a th' ann, cànan ma tha iad air iad fhèin a ghortachadh no rudeigin mar sin, tha thu airson sealltainn dhaibh gun urrainn dhut càirdeachd a thoirt dhaibh anns a' chànan. Agus can do dhaoine, can dha mo leithid-sa a dh'ionnsaich Gàidhlig no feadhainn a tha a' tighinn dhan a' Ghàidhlig às ùr, chan eil 's dòcha na h-abairtean no an t-eòlas sin againn. Is tha sinn ag ionnsachadh ann an sgoil ciamar a bhruidhneas sinn ri inbhich, ach 's dòcha nach eil sinn a' bruidhinn mu dheidhinn, uill, ciamar a bhruidhneas sinn ri feadhainn bheaga bhìodach. A bheil sin mar phàirt den obair agadsa, a bhith a' feuchainn ri taic a thoirt do phàrantan no do bhuidhnean coimhearsnachd leis a sin? Tha, uill, tha mi airson beagan de, dè chanadh tu ris, iomairt air-loidhne a dhèanamh anns na beagan sheachdainean a tha ri thighinn, agus a bhith a' faighneachd do dhaoine dè chanadh tu anns an t-suidheachadh a tha seo. So an uair sin, tha mi an dòchas gun tèid aig an sgioba againne air cuid de na ceistean sin a fhreagairt. Can bha ceist ann beagan mhìosan air ais, ciamar a chanadh tu, "Oh, you've got your jumper on the wrong way round," or no, "inside out." Agus 's e, tha do gheansaidh ort an taobh ceàrr an dòigh as nàdarrach a ràdh, ach tha fhios agam gu bheil dòighean eadar-dhealaichte aig daoine. Ach fiù 's ged a bhiodh pàrant gu math fileanta sa chànan, dòcha gu bheil iad air na h-abairtean sin a chall, gu bheil iad air na h-abairtean sin a dhìochuimhneachadh. So tha sinn airson 's gum bi nàdar de stòr-dàta ann a bhios ri fhaighinn aig pàrantan. Agus a Mhìcheil, tha mi cinnteach gun robh sin a' bualadh oirbhse cuideachd, chan ann a-mhàin gu bheil thu a' feuchainn ri pàiste a thogail tro mheadhan na Gàidhlig, ach cuideachd anns na Stàitean far nach cluinn thu, fhios agad, cuideigin anns a' choimhearsnachd a' cleachdadh nan abairtean sin. Seadh, uill, canaidh mi an toiseach gun do rugadh i ann an Canada, ann an Albainn Nuadh, agus bha sinn an sin a' chiad bhliadhna a bha i beò, agus bha mi a' faighneachd do dhaoine anns a' choimhearsnachd na h-abairtean a bh' aca air rudan, agus bha mi a' feuchainn ri clàr a dhèanamh de na faclan a b' fheumaile, agus 's e deagh eisimpleir a bh' aig Lewis, 's e caoin air ais caoin a chanas mise ri inside out. Tha mi cinnteach gu bheil sin acasan air a' chlàr aca. Ach bidh mi a' faighneachd do charaidean an-dràsta 's a-rithist nuair a bhios abairt is facal a dhìth orm. Agus sin as dòigh as fheàrr, nach e, airson a bhith ag ionnsachadh, gu tric 's e a bhith a' faighneachd agus gun nàire no eagal romhad ron a bhith a' faighneachd do dhaoine, ciamar a chanas mi siud, ciamar a chanas mi seo. Dìreach, dìreach. Agus canaidh mi aon rud eile cuideachd, ann an sinne, tha, ann an saoghal na Beurla, tha beachd gu math uaibhreach aig luchd na Beurla a thaobh na cànain acasan, agus nuair a rachamaid a-mach mus tàinig Covid, nam mothaichinn cuideigin a' bruidhinn cànan eile, bheireadh sin do dh'aire mo nighean, Roisín, "Ò, a bheil thu a' cluinntinn, bha iadsan a' bruidhinn cànan eile, agus saoil dè an cànan a th' ann," agus a bhith a' dèanamh seòrsa geama dheth, o chionn chan e abairtean a-mhàin agus comas cànain a tha aig cridhe a' ghnothaich, ach a bhith ag àbhaisteachadh iomadh-chànanachas. Agus tha sinne a' toirt iomradh air sin cho tric ann an Alba cuideachd, 's e ciamar a nì thu Gàidhlig mar chànan àbhaisteach. Agus tha fhios nach còrd am facal sin ris a h-uile duine, àbhaisteachadh, no normalisation. Ach 's e sin a tha sinn a' feuchainn ri dèanamh, gu dearbh, tha sinn a' feuchainn ri dearbhadh gur e cànan a tha freagarrach dhan t-saoghal anns a bheil sinn beò an-dràsta. Dìreach, agus tha cothrom, no bha, tha cothrom againne Nighean Roisin a chur ann am foghlam tro mheadhan na Spàinntis, agus bha sin feumail cuideachd a bhith a' sealltainn dhi gu bheil iomadh cànan ann agus iomadh suidheachadh agus gu bheil e feumail a bhith ag ionnsachadh cànan dhaoine eile. Ò, tha, gu dearbh. Agus Fòins, tha fhios gu bheil cànan no dhà agad, ach gu h-àraidh le cànan na Breatainne Bige, 's e mion-chànan a tha sin, agus 's dòcha, fhios agad, gun robh sin na chuideachadh dhut cuideachd a thaobh ionnsachadh na Gàidhlig. B' e, gu h-àraidh anns a' chàs gur e, 's e cànan Ceilteach a th' anns a' Bhreatannais, agus mar a tha a' Ghàidhlig, agus ged a tha Breatannais gu math eadar-dhealaichte on Ghàidhlig, tha tòrr an cumantas eatarra. So mar sin, bha e ga chuideachadh, agus cuideachd sna dòighean a bhith ag ionnsachadh, oir 's e an rud, nuair a bha mi ag ionnsachadh na Beurla, mar eisimpleir, bha e furasta dhomh, bha mi dìreach a' fuireach ann an àite far a bheil Beurla ga chleachdadh gach latha, agus bha mi a' dol ann, agus cha robh taghadh eile agam ach a bhith a' bruidhinn Beurla, oir, well, oir chan eil facal de chànan eile aig muinntir Astràilia, fhios agaibh. Is mar sin, bha seo furasta gu leòr, ach le Breatannais bha agam ri ro-fhaighneachdan eadar-dhealaichte a chruthachadh dhomh fhèin, bhith a' tòiseachadh le seann daoine, bhith a' cleachdadh clàraidhean is rudan mar sin, is nuair a thòisich mi leis a' Ghàidhlig, bha fios agam air na rudan sin mar-thà. Mar sin bha seo fada nas fhasa. Ach tha e fhathast doirbh, oir tha sinn ag ràdh mion-chànan, ach 's e mion-chànan a th' ann an Catalanais. Ach chan e an aon suidheachadh a th' ann idir, oir 's e cànan an cunnart a th' ann anns a' Ghàidhlig agus anns a' Bhreatannais. Chan eil an suidheachadh againn, chan eil suidheachadh Catalanais cho math sin, ach chan eil an suidheachadh againn furasta, oir bidh a h-uile duine a' bruidhinn Beurla fad an t-siubhail, is tha e doirbh uaireannan do luchd-ionnsachaidh a bhith a' dol seachad air eagal. Nuair a bha an t-eagal orm a bhith a' bruidhinn Beurla, bha agam ri dhèanamh co-dhiù. Ach nuair a tha t-eagal oirnn a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig, 's urrainn dhuinn a bhith ag ràdh, oh, well, bruidhnidh mi Beurla agus bruidhnidh mi Gàidhlig turas eile. Chan eil sin math idir son ionnsachadh. Chan eil. Agus Lewis, dh'ionnsaich an dithis againn Gàidhlig, tha fhios cho doirbh 's a tha e uaireannan a bhith a' feuchainn ri mearachdan a dhèanamh, ach feumaidh gu bheil e nas miosa buileach nuair a tha thu a' feuchainn ri clann a thogail, is nuair a tha thu a' feuchainn a bhith a' cumail làmh an uachdair uaireannan riutha. Tha. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, chan eil fhios agam, uaireannan tha e duilich fios a bhith agad, a bheil thu a' faighneachd am bu chòir dhuinn a bhith a' ceartachadh na cloinne, dè tha thu a' faighneachd? Dè an dòigh as fheàrr, can, tha fhios gu bheil sin mar phàirt den obair agad, a bhith a' tighinn chun a' chànain nuair 's dòcha nach eil thu fhèin fileanta, no nach eil an t-eòlas sin agad a bhith a' bruidhinn riutha. Dè nì thu? Dè an dòigh as fheàrr gus dèiligeadh ris a sin? Ma tha, duilich, ma tha cuideigin a' tighinn dhan a' chànan agus chan eil iad fhèin air buileach cho fileanta. Tha mi a' smaoineachadh an rud as cudromaiche, can, ma tha Gàidhlig nad theaghlach, no rudeigin mar sin, 's tha thu a' faireachdainn gum bu chòir dhut a bhith nas fileanta na tha thu, bhiodh e na b' fheàrr dìreach am beachd sin fhaighinn a-mach às do cheann cho luath 's a ghabhas. Chan eil e cothromach dhut fhèin a bhith a' sùileachdainn gum bi thu a cheart cho fileanta ri do mhàthair no ri d' athair. Gu h-àraidh mas e 's gun deach an togail ann an coimhearsnachd làn Gàidhlig, 's an uair sin tha thu fhèin a' fuireach ann an coimhearsnachd dìreach le bìdeagan Gàidhlig siud 's an seo. Tha e cudromach dìreach, sin an rud a chanainn-sa, dìreach a bhith coibhneil riut fhèin agus a bhith foighidneach leat fhèin cuideachd. Agus gu practaigeach, Lewis, ma tha feadhainn 's dòcha ag èisteachd a bu mhath beagan taic fhaighinn a thaobh sin, gu h-àraidh a bhith ag obair le clann agus a bhith a' feuchainn ri pàistean a thogail. Dè nì iad, càit an tèid iad? An rud a chanainn-sa, 's e a bhith a' falbh dha na buidhnean neoni gu trì anns an sgìre agad fhèin. Gheibh thu cothrom an sin a bhith ag ionnsachadh còmhla mar theaghlach. Chan e dìreach a' chlann a tha a' togail a' chànain, ach 's e thu fhèin a tha a' dol a thogail a' chànain cuideachd. Rud eile, tha an t-uabhas de chlasaichean air-loidhne ann a-nis, gu h-àraidh air sàilleabh a' phandemic. Agus tha sinne aig Comann nam Pàrant cuideachd a' toirt seachad clasaichean air-loidhne agus cothroman cabadaich dhaibhsan a tha rud beag nas fileanta. So ma tha thu airson sin fhaicinn air neo tighinn gu na sin, dìreach thalla gu na cunntasan meadhanan sòisealta againn. Math dha-rìribh. Agus ma tha duine sam bith ag èisteachd ris an seo, cuimhnichibh gum faod sibh beachdan fhàgail anns na criomagan anns na comments, agus feuchaidh sinne cuideachd ris na ceistean a fhreagairt tron a' chraoladh seo agus cuideachd às dèidh làimh. Bidh na craolaidhean seo rim faighinn às dèidh làimh air na meadhanan sòisealta uile. Tha sinn an-dràsta a' craoladh beò air Facebook, air Twitter, air YouTube. Tha sinn gu math fasanta an seo aig dotComann. Ach tha sinn cuideachd airson 's gun cleachd daoine seo mar dhòigh gus fiosrachadh a lorg ma tha sin a dhìth no stiùireadh. A Mhìcheil, gu h-àraidh tron a' ghlasadh, bha mise a' faireachdainn nach robh an saoghal a' faireachdainn cho beag, gun robh sinn a' bruidhinn ri daoine 's dòcha thall thairis nas trice. Bhon t-sealladh agaibhse, an do dh'fhairich sibh fhèin gun robh siud fìor, gun robh coimhearsnachd na Gàidhlig a' sìor leudachadh mar gum biodh? Well, bha sinne fortanach, a chionn 's gun robh mise ag obair aig an taigh, agus ged a b' fheudar do mo nighean a bhith aig an taigh, bha sin a' neartachadh mar gum biodh na coimhearsnachd taighe a th' againn. Yeah. Agus bha e a' cur seachad tuilleadh dhuinne na mo chuideachd na bha e aig an sgoil agus ris an tidsear agus na daoine a bha a' bruidhinn na Spàinntis aig an sgoil. So mar sin, bha sin a' neartachadh a cuid Gàidhlig. Agus bha e feumail dhuinne ann an dòigh nach robh dùil againn ris. Chanainn-sa rud no dhà eile a bharrachd air na thuirt càch, tha e cudromach no tha e feumail an t-eòlas a th' agadsa a chleachdadh a rèir dè seòrsa eòlais a th' agad, agus tha na h-òrain agus na puirt agus na rannan gu math cudromach airson rudan a chumail spòrsail. Feumaidh spòrs a bhith anns a' ghnothach, agus feumaidh tu a bhith eòlach air do chuid cloinne. Agus a h-uile madainn a-nis, nuair a bhios Roisín a' feitheamh ris a' bhus, bidh mi a' teagasg puirt dhi. Agus a-nis tha tòrr phuirt aice. Agus tha bàta againn bliadhna ann an Ameireagaidh a Tuath, agus an dà bhliadhna mu dheireadh, agus bha sin aig àm a' ghalair, a bha i airson sgeulachd innse aig a' bhàta, agus dh'ionnsaich i air theanga sgeulachd cuimseach fada gach turas, agus tha sin a' cuideachadh cuideachd airson cànan agus abairtean agus gràmar agus rudan eile ionnsachadh. Ach bhon a bha i glè òg, b' àbhaist dhuinn, b' àbhaist dhìse, a bhith ag aithris rannan beaga agus gan atharrachadh. A h-uile madainn, bidh mi ga dùsgadh glè, "Madainn mhath dhut, Roisín, madainn mhath." Bidh mi a' dèanamh rudan mar sin agus bidh ise i fhèin ann a bha i òg a' dèanamh rannan Gàidhlig cuideachd air làrach nam bann. So, ga cumail spòrsail, tha sin glè chudromach agus a bhith eòlach air na rudan ann an gabh iad fhèin suim. Ge b' e rud a th' ann. Tha Roisín a bharrachd air ceòl agus bidh sinn ag èisteachd ri ceòl Gàidhlig gu math tric. Tha ùidh aice ann an dealbhan a tharraing. Agus dh'fheuch mi ri dealbh a bha i a' tarraing a lorg. An oidhche roimhe, leugh mi Biorachan Beag is Biorachan Mòr dhi, an sgeulachd, agus thòisich i air comic a dhèanamh de na sgeulachd sin. So, na rudan anns a bheil ùidh aca, feumaidh tu sin a leantainn. Feumaidh gu dearbh. Agus mar a tha an saoghal a-nise, gu h-àraidh le BBC Alba agus tòrr air YouTube, tha fhios can le sgeulachdan cloinne gu bheil stòiridh mar eisimpleir a tha CBeebies a' dèanamh, gu bheil sin ann, mar sin mura h-eil an comas sin agadsa a bhith a' lìbhrigeadh òrain no a bhith a' lìbhrigeadh sgeulachdan, tha sin ri fhaotainn air-loidhne. Agus dìreach, fhad 's a bha thu a' bruidhinn mu sin, mu dheidhinn, is iad a bhith ag ionnsachadh rannan agus sgeulachdan is bàrdachd, tha fhathast cuimhne agamsa air a' bhàrdachd agus air na sgeulachdan a dh'ionnsaich mi 's mi sa bhun-sgoil airson a' Mhòid, is cha robh facal Gàidhlig agam. Ach bha mi, is e, bha sinn ag èisteachd ris na fuaimean, agus an uair sin, tha agamsa ri smaoineachadh orra is ag ràdh, dè tha mi ag ràdh? Dè bha mi ag ràdh? Dè na faclan ceart a th' ann, leis nach robh annt ach fuaimean? Ach tha iad fhathast agam. Agus tha cuimhne agam air na rannan is na sgeulachdan sin, an t-ionnsachadh òg is an t-ionnsachadh bòidheach. Agus, Fainnt, tha mi cinnteach mar phàirt den obair a tha Twinkl a' dèanamh, gu bheil sibhse a' cur ri sin, is gu bheil sibh a' cruthachadh goireasan a ghabhas a chleachdadh anns an sgoil ach cuideachd taobh a-muigh na sgoile leis na pàrantan. Dìreach, dìreach, agus thòisich sinn a bhith a' togail gu mòr aig àm a' ghalair. Mar a tha fhios agaibh, bha fhios againn gum biodh tòrr phàrantan, cuid dhiubh gun Ghàidhlig, cuid eile le beagan Gàidhlig, aig an taigh, agus gum biodh iad a' smaoineachadh, "Ach, dè fon ghrèin a nì mi a-nis 's a tha sgoil seachad?" Is mar sin thòisich sinn a bhith a' dèanamh barrachd do phàrantan aig an àm, agus tha fhios againn nach urrainn don sgoil a bhith a' dèanamh a h-uile rud, chan urrainn do, 's e obair iomadh-fhillte a th' ann a bhith a' cleachdadh cànan agus a bhith a' leasachadh cànan, agus nuair a tha sinne ag obair, chan eil sinn a' smaoineachadh, nì sinn a h-uile rud, tha sinn a' smaoineachadh, nì sinn, cuiridh sinn ar cuid-ne sa ghnothach. Ach tha fios againn gum bi pàrantan ag iarraidh rudan uainn. Is mar sin e, bidh sinn a' leasachadh rudan do phàrantan agus uaireannan, tha sinn air an làrach-lìn, bidh sinn a' sgrìobhadh fo gach goireas, bidh rudeigin ag innse na th' ann is rud mar sin. Is uaireannan bidh sinn, nuair a tha sinn a' smaoineachadh, well, bhiodh sin math dhan taigh, ma dh'fhaodte gum biodh ùidh aig pàrantan. An uair sin bidh sinn a' leigeil nota ma dh'fhaodte sa Bheurla no ann an Gàidhlig sìmplidh gu leòr ag ràdh, ma tha sibh airson sin a chleachdadh san taigh, seo dòigh a bhith ga dhèanamh a chuidicheas. Is mar sin e, 's e, aye, mar a thuirt mi, 's e obair iomadh-fhillte, ach tha sinn mothachail air sin, oir mar a bha Lewis ag ràdh, cho ceart 's a ghabhas, tha e cudromach a bhith ga dhèanamh dhan taigh. Agus sin an rud a tha a dhìth, tha clann an seo a tha a' dol foirm tro mheadhan na Beurla, tha iad ag ionnsachadh, chan eil fhios agam, Shakespeare agus mathematics agus rud mar sin. Ach tha iad ag ionnsachadh spòrs agus gaol agus rudan mar sin aig an taigh, chan e an tidsear a nì an obair a tha siud. Agus an rud a tha a dhìth le cànan mar Gàidhlig, 's e ma dh'fhaodte gum bi iad ag ionnsachadh mathematics is rud mar sin sa Ghàidhlig ceart gu leòr, ach cha bhi iad comasach a bhith a' dol a-mach le caraidean agus a bhith dìreach a' gabhail spòrs gu nàdarra. Sin as adhbhar gu bheil tòrr dhiubh a' bruidhinn Beurla cuide ri chèile. Is mar sin, tha sinn airson sin a ghabhail a-steach na goireasan againn. Agus don dòigh-obrach a th' againn a bhith a' dèanamh beagan barrachd na bhithimid a' dèanamh sa Bheurla. Mar sin ciallach. Tha, gu dearbh. Agus gu practaigeach, ma tha pàrantan, no fiù 's daoine, inbhich a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig 's ag ràdh, is iad agus seo, chuirinn feum air na goireasan seo, air goireasan Twinkl, ciamar a lorg iad sin? Tha, well, is mar sin e, tha, 's e companaidh mòr millteach a th' ann an Twinkl. Tha sinne a' faireachdainn gu bheil e beag, oir 's e sgioba Gàidhlig a th' annainne, ach 's e, tha làrach-lìn aca agus tha sinn daonnan a' dèanamh cinnteach gu bheil e furasta gu leòr a bhith a' lorg rudan air an làrach-lìn sa Ghàidhlig. Is mar sin e, nuair a tha sinn a' cur air dòigh na duilleagan is rudan mar sin, bidh sinn a' cur Gàidhlig ann, gus am bi, ma tha cuideigin a' sgrìobhadh Gàidhlig ann, nochdaidh e air Google agus nochdaidh e air an làrach-lìn againn. An rud a tha doirbh, 's e gum bi daoine gu math tric a' lorg rudeigin sa Bheurla, agus a' sgrìobhadh Gàidhlig às dèidh sin. Is mar sin an àite a bhith a' sgrìobhadh eacarsaich matamataig, bidh iad a' sgrìobhadh mathematic exercise Gàidhlig. Ò, tha mi a' tuigsinn. Is tha sin caran doirbh, ach os chan eil Gàidhlig aig an algorithm, fhios agaibh, is mar sin e. Ach tha sinn a' dèanamh ar dìcheall gus am bi e furasta a bhith cleachdadh rudan air an làrach-lìn, agus nochdaidh sinn air Google, os chan eil an uiread sin de rudan sa Ghàidhlig air Google, is mar sin. Agus gach turas a tha sinn a' sgrìobhadh air gach goireas, bidh mìneachadh sa Ghàidhlig, mìneachadh sa Bheurla, agus a bhith a' cuideachadh is tha categoraidhean againn a tha a' sealltainn, uill, 's e sin rudeigin airson daoine a tha a' tòiseachadh le Gàidhlig, is mar sin e, tha Beurla ann cuideachd airson ur cuideachadh, no 's e Gàidhlig sìmplidh a th' ann. Agus tha rudan eile ann, a' chuid as fheàrr de na rudan a tha sinn a' dèanamh, 's e do dh'fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Is mar sin e, tòrr rudan, tha sinn an dùil gum bi beagan Gàidhlig aig daoine, ach mus tòisich sinn le Twinkl, bha mi ag obair le uaireannan le pàrantan aig a bheil clann ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Is tha gu leòr dhiubh aig a bheil beagan Gàidhlig. Is mar sin e, tha tòrr goireasan a tha bhon Ghàidhlig, ach tha fhios againn gum bi pàrantan comasach a bhith a' tuigsinn na tha dol. Is, aye, ach mar sin e, 's e dìreach tha làrach-lìn againn, agus tha sinn a' cleachdadh, dè their iad ris sa Ghàidhlig, chan eil fhios agam, 's e SEO, Search Engine Optimization. Is tha cuideigin san sgioba a tha ag obair làn-ùine air sin sa Ghàidhlig. Gus am bi daoine comasach nuair a tha iad air Google a bhith a' lorg an stuth againn gu furasta. Oir 's e sin an rud a tha a dhìth, tha Google, 's e algorithm a th' ann a tha a' bruidhinn Beurla, agus sin e. Is mar sin e, tha e doirbh gu leòr Gàidhlig a lorg. Is tha sinn ag obair taobh eile an curtain mar gum biodh, airson 's gum bi Google nas buailtiche a bhith a' lorg Gàidhlig dhuinne. Mar sin, ciallach. Tha, agus air eagal 's nach eil duine eòlach air seo aig an taigh, 's e Twinkl, twinkl.co.uk, sin an làrach-lìn a th' aca, an t-uabhas goireasan rim faotainn, saor an-asgaidh, tha mi a' smaoineachadh, agus feadhainn faighte cuideachd a thaobh na Gàidhlig. Aye, tha cuid dhiubh saor an-asgaidh agus tha cuid eile 's e subscription a th' ann. Yeah. Ach le cinnt, 's fhiach sùil a thoirt air sin. Gluaisidh sinn air adhart an ceann tiotan, ach Lewis, a bheil molaidhean sam bith agaibh gu h-àraidh air goireasan do phàrantan, no do, fhios agad, do theaghlaichean, coimhearsnachdan a tha a' feuchainn ri ionnsachadh? Well, an rud, dìreach airson plug beag a dhèanamh air an obair a tha mise air a bhith ris bho chionn ghoirid. Tha mi air a bhith a' togail làrach-lìn ùr air a bheil neadan.scot, agus gheibh thu an sin ceanglaichean gu diofar ghoireasan air-loidhne. Tha mi a' smaoineachadh, fhios agad, ma tha thu airson clann òg gu h-àraidh a bhrosnachadh a bhith a' cleachdadh a' chànain, uaireannan cha bhi e gu mòran feum a bhith dìreach gan cur air beulaibh sgrìn no sìon, ach tha fhathast an t-uabhas de ghnothaichean a' tachairt air-loidhne cuideachd, can mura tèid agaibh air falbh gu seisean Bookbug, IDI, tha feadhainn ann a tha fhathast air-loidhne. So 's fhiach sùil a thoirt air an làrach-lìn againn airson barrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn sin. An rud a chanainn-sa mu dheidhinn Twinkl, 's e gu bheil e fìor, fìor mhath. Agus an rud a tha mise air mothachadh, 's e gu bheil barrachd sgeulachdan ann a-nis a chaidh a sgrìobhadh sa Ghàidhlig anns a' chiad dol a-mach, agus gu bheil sin a' dèanamh diofar. Chan eil cuimhne agam a-nis dè na sgeulachdan a bh' ann, ach bha fear ann mu dheidhinn uain air choreigin. 'S e rud gu math Gàidhealach a bh' ann. So, bu mhath leam barrachd de sin fhaicinn, agus chan eil fhios agam dè cho mothachail 's a tha pàrantan air na goireasan aig Twinkl, gu faod iadsan a dhol a-steach agus coimhead air sin. So, 's dòcha gum biodh iomairt a bharrachd a dhèanamh, dìreach gus am bi iad mothachail air sin. 'S e, agus mar a thuirt thu, tha na goireasan aca fìor mhath, agus tha gu leòr a-nis ri fhaotainn a leithid Go Gaelic, no Gàidhlig do Phàrantan, an obair a tha Stòrlann a' dèanamh, an obair a tha Comann nam Pàrant, Comann na Gàidhlig, tha gu leòr ann a-nis a tha a' cur ris a' Ghàidhlig gu h-àraidh aig tràth-ìre. Aye, seo rud, so, tha an t-uabhas de apps aig Stòrlann a tha uabhasach fhèin feumail. Rinn mi fhìn download air an Yule grammar a bha sin. Rinn agus mise. Dìreach, fhios agad nuair a tha thu a' smaoineachadh, o, Ìosa, dè bu chòir dhomh a dhèanamh an seo. Ach tha rud aca, tha fhios agam, tha sinn còmhla sa Ghàidhlig an-dràsta, 's dòcha, mar sin, 's dòcha nach bi seo gu mòran feum dhan gum bi e feumail. Ach tha app ann, Abair Abairtean, a bhios feumail do phàrantan aig nach eil mòran Gàidhlig an-dràsta, ach 's dòcha gun toir e dhaibh abairtean a bhios feumail can aig buidheann pàrant 's pàiste no aig an taigh, rudan mar a bheil thu ag iarraidh uisge no bainne, rudan mar sin. Agus tha, chan e a-mhàin gu bheil an aibidil a tha sin, IPA, air, ach tha fuaim ann cuideachd, ann an blas brèagha Leòdhasach. Ò. Agus dè eile a dh'iarradh tu, is sin agad. Agus tha mi a' smaoineachadh gum feuch sinne ri ceanglaichean a chur a-steach dha na comments againn. Dìreach, mus gabh sinn air adhart, dà rud a tha mi airson a thogail. Dh'obraich sinne aig Seachdain na Gàidhlig air pasgan ann an co-bhonn le Twinkl, stiùireadh a thoirt do dhaoine airson, is e Gàidhlig a chleachdadh gu h-àraidh anns an sgoil, ach dh'fhaodadh sinn sin a chleachdadh ann an suidheachadh sam bith. Tha e saor an-asgaidh ma thèid sibh gu seachdainnaghàidhlig.scot, fo ghoireasan, tha rudeigin ann mu sgoiltean, agus tha pasgain, planairean ann, chaidh a dhealbhadh le sgioba Twinkl, tòrr bhideothan, tòrr ghoireasan, gnìomhan a ghabhas cleachdadh. Tha iad gu tur saor an-asgaidh, agus ma tha duine sam bith ag iarraidh barrachd taic leis a sin, tha sin làn de bheaichte. Tha cuideachd tòrr ghoireasan air an làrach-lìn fhèin, agus tachartasan cuideachd, a bheir cuideachadh do bhàrr can, mar a bha thu ag ràdh, seiseanan Bookbug, no cùrsa, no tòrr a tha dol anns an sgìre pàrant is pàiste, agus a-rithist tha iad uile air-loidhne fon, chì sibh gu bheil leabhar-latha ann a tha ag ràdh tachartasan, tòrr fiosrachaidh ann an sin. Bu mhath leam dìreach halò a ràdh ri duine no dithis a tha a' coimhead air seo. Tha fhios gu bheil sibh 's dòcha rud beag diùid a bhith a' sgrìobhadh thugainn nuair a tha sinn am meadhan craolaidh, ach tha mi a' faicinn gu bheil Gary Ross ag èisteachd ann am Philadelphia. Chan eil a' Ghàidhlig aige, ach tha seo ga phiobrachadh gus cumail a' dol, agus canaidh mi seo sa Bheurla, dìreach gus an tuig e gu bheil sinn a' bruidhinn mu dheidhinn. Ach Gary, it is lovely that you are here, you're listening, and you're interested to find out more about Gaelic. Get on the Duolingo, have a look at SpeakGaelic, and if you're ever stuck there, we can help you definitely with the right, I guess, starting place. Agus cuideachd, tha mi a' faicinn gu bheil Shannon McMillan cuideachd ag èisteachd, agus nach robh fhios aice gun robh stuthan Gàidhlig air Twinkl, agus ma tha sinn cuideachd fiù 's air aon neach a chuideachadh an-diugh, 's fhiach sin. Tha sinn air a bhith a' bruidhinn gu ruige seo air teaghlach agus a' Ghàidhlig, ach 's e a' choimhearsnachd agus teaghlach a' chuspair a tha fon phrosbaig an-diugh, agus tha làn fhios againn uile gu bheil coimhearsnachd na Gàidhlig nas leithne na sin buileach. A Mhìcheil, bu mhath leam tighinn thugad an toiseach. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sgeulachdan pearsanta gu math diofraichte againn agus gun do ghabh sinn uile slighe gu math diofraichte chun na Gàidhlig. An inns thu dhuinn beagan mu do dheidhinn fhèin, ciamar a chuir thu eòlas air a' Ghàidhlig an toiseach agus dè tharraing thu thuice sa chiad dol a-mach? Mar a tha iomadh duine, 's e an litreachas agus an ceòl 's na h-òrain a tharraing mi a-steach sa chiad dol a-mach. Rugadh agus thogadh mi ann an California agus 's dòcha nach eil fios aig daoine gu bheil tòrr dhaoine aig a bheil freumhan no sinnsearachd Albannach ann an California, 's iad an staid as motha de shinnsearachd Albannach ann an da-rìribh. Ach co-dhiù, mar a bu mhotha a bha mi ag ionnsachadh, 's ann a bu mhotha a bha m' ùidh a' fàs, agus chaidh mi a-null anns a' bhliadhna 91 no 2, 92, agus dh'fhuirich mi ann an Albainn fad 7 bliadhna, agus thill mi gu na Stàitean, agus an ceann beagan bhliadhnaichean eile, chaidh mi gu Alba Nuadh, agus bha mi ann an sin fad 5 bliadhna gu leth, agus 's ann an sin a rugadh mo nighean. Agus chuir mi eòlas air tòrr dhaoine math ann an siud cuideachd. Mar sin, tha mi air a bhith a' tarraing air an dà àite a thaobh abairtean agus a thaobh cànan, litreachas is rudan eile. Agus tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn coimhearsnachd na Gàidhlig gu h-àraidh ann an Alba, ach tha fhios gu bheil fìor dheagh choimhearsnachd agaibh ann an Ameireagaidh a Tuath agus gu bheil sibh a' dèanamh obair ionmholta gus a' Ghàidhlig a bhrosnachadh agus a neartachadh anns an sgìre agaibhse. Seadh, tha sinn ann an Carolina a Tuath a-nis agus b' àbhaist coimhearsnachd mhòr a bhith ann, chaidh a-mach à bith mar gum biodh, a thaobh cànan agus cleachdaidhean 's a leithid sin, o chionn beagan a bharrachd air, well, mu 100 bliadhna air ais. Agus mar sin, tha mi an dùil gur e Rosine, mo nighean, a' chiad phàiste a tha air a thogail leis a' Ghàidhlig fad 100 bliadhna. Sin sònraichte. Agus tha fhios airson Seachdain na Gàidhlig gu bheil sibhse ann an Ameireagaidh a Tuath air rudan sònraichte a chruthachadh air a son. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Seadh, rinn mi fhìn agus Liam Ó Casaide aig an Comann Gàidhealach Ameireaganach agus Scott MacGilleMhuire agus Rick Guinallen, an ceathrar againn, bha sinn ann an còmhradh agus rinn sinn pod-chraolaidhean sreath de sheachd dhiubh a bhios a' tòiseachadh an-diugh agus aon gach latha fad na seachdain. Agus tha sinn a-mach air eachdraidh nan Gàidheal ann an Ameireagaidh a Tuath, dè na h-àiteachan gun deach iad, dè na h-òrain, na sgeulachdan a rinn iad mun do thachair dhaibh, agus tha sinn a' beachdachadh air dè a tha cudromach a thaobh nan guthan seo ann an eachdraidh agus dè nì sinn anns an àm ri teachd gus an dìleab seo a chumail beò. Cuspair gu math cudromach. Agus mas math mo thuigse, thèid na prògraman seo a luchdachadh a-nuas gach latha airson seachdain, saor an-asgaidh bho na h-àiteachan àbhaisteach far an lorg thu a leithid. Tha sin ceart, tha sin ceart. Agus tha sinn an dòchas gur e goireas, is it, inntinneach a bhios ann do dhaoine, gu h-àraid an fheadhainn a tha ann an Ameireagaidh a Tuath. O chionn, nuair a chuir mi crìoch air a' cheum a thug mi a-mach à Oilthigh Dhùn Èideann agus a thill mi gu na Stàitean, bha daoine an dà chuid ann an Albainn agus anns na Stàitean a' faighneachd dhìom, carson a tha ùidh agad anns a' Ghàidhlig? Ciamar a tha sin a' buntainn ris an dualchas againne, agus mar a bu mhotha a rinn mi de rannsachadh, mar a bu mhotha a lorg mi de na sgeulachdan, den dìleab, agus chan eil mòran eòlais aig daoine air dà thaobh a' chuain, mar gum biodh, air an eachdraidh. Tha tòrr ri ràdh agus abair call mòr nach eil tuilleadh dhaoine a' cumail taic rithe, agus tha sinn airson 's gun tachair sin. Agus an ainmich thu a-rithist, air eagal 's gun do chaill daoine seo, cò na ceithir buidhnean, no na trì buidhnean a tha air a bhith ag obair air a' phod-chraoladh seo? Seo, tapadh leat. Well, tha mi fhìn a' teagasg anns an sgoil virtual agam fhèin, 's e sin Hidden Glen, no Gleann Falach, agus tha Liam Ó Casaide, tha esan na cheannard air an Comann Gàidhealach Ameireaganach, agus tha Scott agus Rick, tha iadsan an sàs ann an sgoil Ghàidhlig aca fhèin, Sgoil Ghàidhlig Baile an Taigh Mhòir. Math dha-rìribh. Agus gu h-àraidh ma tha sibh ann an Ameireagaidh a Tuath, 's fhiach sùil a thoirt air na buidhnean sin. Tha mi a' smaoineachadh, a chàirdean, aig deireadh a' ghnothaich an-diugh gum feuch sinne ri sùil gheur a thoirt air na làraich seo uile agus gun dèan sinn ceangal anns na criomagan, anns na comments, gus an urrainn dhuibh beagan a bharrachd fiosrachaidh fhaighinn. Agus tha mi a' faicinn gu bheil Rob Pringle ag ràdh gu bheil esan ag èisteachd ann an Cape Breton fhèin ach gur ann à Dùn Dè a tha e. Phòins, ciamar a thàinig thusa chun na Gàidhlig an toiseach? Well, an toiseach 's e, mar a thuirt mi, 's ann à teaghlach, 's ann à eilean beag a tha mi sa Bhreatainn Bhig, agus teaghlach croitearan agus iasgairean, is mar sin e, ged a chaidh an cànan a chall aig àm mo shinn-seanphàrantan, sa choimhearsnachd agam fhèin, bha dualchas fhathast làidir na mo theaghlach, agus thogadh mi, cha do thogadh mi anns a' Bhreatainn Bhig, rugadh mi ann, ach thogadh mi anns a' Chailleann Nuadh, 's e New Caledonia sa Bheurla. Is mar sin e, nuair a bha mi òg, bha mo phàrantan a' bruidhinn mu dheidhinn dualchas na Breatainne Bige agus mar a tha Caledonia, 's e dùthaich Cheilteach eile a th' ann. Is mar sin e, thogadh mi a' smaoineachadh gun robh Èirinn agus Alba agus a' Bhreatainn Bhig agus a' Chuimrigh uile ceangailte ri chèile ann an dòigh air choreigin, is dh'ionnsaich mi mòran. Is nuair a thòisich mi a bhith nuair a thòisich mi san oilthigh, bha mi airson Celtic Studies a dhèanamh, agus rinn mi beagan anns a' Bhreatainn Bhig, ach cha b' e gu leòr a bh' ann. Is mar sin dheth, thòisich mi a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig na h-Èireann an siud. Oir chan eil Gàidhlig na h-Alba anns a' Bhreatainn Bhig. Is lorg mi Masters an Dùn Èideann, is chaidh mi ann, is thuit mi sa phoit, mar a their sinn anns a' Bhreatainn Bhig. Is dìreach rinn mi PhD an uair sin agus tha mi air a bhith a' fuireach ann an Alba sia bliadhna a-nis. Tha ceanglaichean fhathast làidir agam leis a' Bhreatainn Bhig, gu dearbh sam bith, ach tha mi air beatha a chruthachadh an seo, ach 's ann tron dualchas agam fhìn a thàinig mi don Ghàidhlig agus tron teaghlach, mar sin, dèanamh ciall. Tha, gu dearbh, 's e, tha e inntinneach, agus tha mi a' smaoineachadh gur iomadh neach a tha ag ràdh gum bu mhath leotha barrachd a dhèanamh a thaobh nan ceanglaichean Ceilteach, ach le bhith ga dhèanamh, is a ghabhail a' cheum sin a bhith a' dèanamh PhD ann an Gàidhlig agus cumail ort, 's e saothair nach beag a tha sin. Dè bhrosnaich thu gus cumail ort air do shlighe chun na Gàidhlig? 'S e, well, iomadh rud, ach tha mi a' smaoineachadh gur e, 's e cùis ceartais a th' ann dhomh, tha sin daoine a' bruidhinn mu dheidhinn, fhios agaibh, dualchas agus mar 's e call a th' ann, a bhith call cànain, rudan mar sin. Ach a thuilleadh air sin, 's e na rudan air nach eil sinn a' bruidhinn, 's e rudan nas doimhne na sin, rudan mar intergenerational trauma, a tha a h-uile duine air a' Ghàidhealtachd air fulang, agus a h-uile duine sa Bhreatainn Bhig air fulang. Tha duilgheadas slàinte inntinn aig daoine a tha ceangailte le call cànain agus call dualchais is rudan mar sin. Mar sin dheth, gu ìre na bha gam chumail a' dol, ma dh'fhaodte gur e pian a bh' ann ann an dòigh ach cuideachd slànachadh, oir 's e sin rud a tha ann an staidear agam fhìn, tha mi air a bhith a' sgrùdadh mòran rudan a tha a' tachairt ann an Ameireagaidh a Tuath le tursanaichean an siud, is rudan mar sin. Is an rud a tha math o thursanaich Ameireagaidh a Tuath, 's e gu bheil iad a' smaoineachadh air na rudan a tha sin, 's e, chan e mun a' chànan fhèin a tha e, 's ann mu dheidhinn coimhearsnachd, mu dheidhinn slànachadh, mu dheidhinn urram na seann daoine a chaidh fulang sa sgoil, agus rud mar sin. Is dhòmhsa b' e sin a bh' ann, 's e cùis urraim a bh' ann don teaghlach agam, agus nuair a bha mi air a' Ghàidhealtachd, is agaibh a' bruidhinn ri seann daoine, a' clàradh agus ag obair air a' Ghàidhlig, mhothaich mi ged nach e an aon cànan no an aon dualchas a th' ann, 's e an aon phian a bh' ann, an aon dòigh a bha daoine a' fulang, is dh'aithnich mi mo sheanair fhèin ann an iomadh bodaich air a' Ghàidhealtachd, agus mo sheanmhair fhèin ann an iomadh cailleach air a' Ghàidhealtachd. Is mar sin dheth, 's e sin a bha gam chumail a' dol, ma dh'fhaodte, 's e anail nan sinnsearan agus cuideachd a bhith a' smaoineachadh an rud a chaidh a chall agus tha sinn airson a thogail gu h-ìre, 's e an àm ri teachd againn. Tha mi a' tuigsinn. Agus, aye, 's e sin a bh' ann, agus ghabh cuid den phian leis a' Ghàidhlig agus le bhith conaltradh le coimhearsnachd an seo. Agus tha e uabhasach inntinneach gun tuirt thu sin, agus tha fhios gu bheil an aon chòmhradh air a bhith agamsa còmhla ri cuid de na caraidean agam à Èirinn, agus is dh'fhuiling na h-Èireannaich an aon phian agus an aon smachd agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin am measg nan Gàidheal le cinnt agus am measg nan Ceilteach. Lewis, tha fhios gur e Gàidhlig ionnsachadh a rinn thu fhèin cuideachd, ach gur ann à Alba a tha thu. Agus an robh thusa a' faireachdainn gun robh rudeigin a dhìth mar gum biodh, no gun robh lorg ceangal ri do shinnsear, no an e slighe eile a thug chun na Gàidhlig thu? B' fheàrr leam gun robh adhbhar cho domhainn sin agam, ach 's e dìreach gun robh Gàidhlig aig tè dhe mo charaidean, 's bha sinn ga chleachdadh mar chànan dìomhair. Airson slaic a thoirt air daoine a bha aig an sgoil. Ach, so 's ann mar sin a thòisich gnothaichean, 's an uair sin thuirt mi rithe, bu mhath leam a bhith fileanta anns a' chànan a tha seo. Agus caran bhon uair sin, dhiùlt i Beurla a bhruidhinn rium, rud nach eil idir cumanta, oir tha mi air an caochladh a chluinntinn bho dhaoine eile, nach eil fileantaich cho deònach a bhith a' bruidhinn ri luchd-ionnsachaidh anns a' Ghàidhlig. Agus bha caraidean mo theaghlaich à Uibhist agus bhiodh iadsan a' bruidhinn Gàidhlig rium cuideachd. Is bha iad cho taiceil cuideachd. Tha cuimhne agam dìreach a bhith a' coimhead air dotaman nuair a bha mi dòcha 3 bliadhna a dh'aois, nach robh mi, cha robh fhios agam carson nach robh mi a' tuigsinn an duine a bha seo air an telly, oir cha robh duine sam bith air innse dhomh gun robh cànan eile ann an Alba. Agus tha mi tric a' faireachdainn gu bheil mi caran air iomall na coimhearsnachd seo, oir chan eil buntanas pearsanta agam dhan a' chànan, chan eil e nam theaghlach idir, idir. Chan eil ach aon sentence aig mo mhàthair a chuala i air Radio nan Gàidheal, agus 's e, agus seo a-nis Single Ladies le Beyoncé. Feumaidh gun robh mi ag èisteachd ri rapal. Yeah, bha. So sin an aon pìos beag Gàidhlig a th' aig mo mhàthair. Agus tha mi a' smaoineachadh nach eil mo theaghlach fhèin fiù 's a' tuigsinn carson a tha uiread de ùidh agam anns a' chànan a bharrachd. Oir chan eil iadsan a' cur luach air. Agus tha mi cinnteach gun robh agad ri do choimhearsnachd fhèin a chruthachadh, rud a dh'aithnicheas tòrr againn a dh'ionnsaich Gàidhlig, chan eil na freumhan mar sin againn, you know, cha b' ann à Barraigh a bha mo sheanmhair, agus cha robh daoine mar sin ann, agus tha fhios gu bheil sin gu math cudromach do na Gàidheil, fhios gu bheil na freumhan sin ann. Ciamar a rinn thu sin ma-thà? Ciamar a chruthaich thu coimhearsnachd, teaghlach mar gum biodh dhut fhèin sa Ghàidhlig? Deagh cheist a tha sin. Well, an rud a b' fheàrr a rinn mi riamh, 's e gun deach mi dhan t-saoghal mhòr airson Gàidhlig is Conaltradh a dhèanamh, agus thachair mi ri deagh charaidean an sin. Agus chanainn-sa a-nis gu bheil a' chuid as motha dhe mo charaidean, gu bheil a' Ghàidhlig aig a' chuid as motha dhe mo charaidean, ged nach ann bho àite Gàidhealach a tha mi, just chaidh mo thogail ann am Peairt eadar a' phrìosan agus a' quarry, cha robh e cho, fhios agad, cho romansach. Ach seo rud, like, tha e cho cudromach dhomh a-nis, an cànan. Agus, fhios agad, na bu tràithe bha mi a-mach air cho cudromach 's a tha e a bhith a' sealltainn do chlann an latha an-diugh gun urrainn dhut cnacaireachd anns a' chànan, gun urrainn dhut gràdh a shealltainn anns a' chànan, agus tha mi gu dearbh a' faireachdainn gun urrainn dhomh sin a dhèanamh, oir sin an dearbh rud a chaidh a shealltainn dhòmhsa anns a' chànan, nuair a bha mise ag ionnsachadh a' chànain. Agus bidh cluinntinn sin gu math tric aig tidsearan, o, well, ma tha am pàiste tro chèile, bidh mi a' cleachdadh na Beurla airson cofhurtachd a thoirt dhaibh. Agus tha mi a' tuigsinn gu bheil e duilich, fhios agad, nuair a tha thu a' feuchainn ri smachd a chumail air a' chlas air fad. Ach tha sinn airson sealltainn dhan a' chlann a tha seo gu bheil e a' dol gu math nas doimhne na dìreach a bhith ag ionnsachadh matamataig no cruinn-eòlas no ge brith dè th' ann. Agus chuala mi rudeigin bho chionn ghoirid aig tè à Eilean Leòdhais, agus bha i a-mach air an seòrsa rud a chanadh a màthair rithe nam biodh i air a goirteachadh fhèin, an abairt a bha seo, agus dè bh' ann, bidh thu slàn mus pòs thu. Yeah. Agus thuirt i, o, chan eil fhios agam dè chanainn ri pàiste ach sin, fhios agad, chan eil fhios aice dè chanadh i anns a' Bheurla. Sin inntinneach. Duilich, a Mhìcheil, bha thusa airson togail air a sin. Joe, a phuing no dhà, o chionn 's dòcha dà bhliadhna nuair a bhiodh Roisín a' fàs feargach rium, bhiodh i, is it, a' speuradh orm anns a' Ghàidhlig agus mi cinnteach an uair sin gun robh mi ga chabhradh sa Ghàidhlig seach a bhith ga cleachdadh uaireannan nuair a bhiodh e furasta dhi. Ach a bharrachd air sin a bhith a' togail air rud a chaidh a ràdh mar-thà, bidh mi a' bruidhinn ri Roisín mu Eachdraidh nan Gàidheal agus an t-ana-ceartas a chaidh a dhèanamh agus mar a bha luchd na Beurla a' gabhail smachd air saoghal nan Gàidheal agus nach b' urrainn do chloinn Ghàidhlig bruidhinn san sgoil mar a chaidh am peanasachadh agus leithid sin, agus a-nis, oir a tha e ann an sgoil a tha faighinn foghlam tro mheadhan na Spàinntis, tha fear ga teagasg agus thuirt esan anns a' chlas uair gun robh tidsear a' magadh air, a' cur sìos air, o chionn 's gur e Spàinntis an cànan a bh' aige agus thuig i mar a bha an suidheachadh, o chionn 's gun robh sinn a' bruidhinn air an aon suidheachadh a thaobh na Gàidhlig. Agus mar sin, saoilidh mise gu bheil e feumail sealltainn ri eachdraidh nan Gàidheal mar dhrochaid de eachdraidh agus de dhìleab a tha aig iomadh duine a tha fo bhuaidh na h-ìmpireachd. Agus 's e cuspair mòr domhainn a tha sin a tha a' bualadh air daoine ann an iomadh seòrsa dòigh, ach bhon a tha Faingear ag ràdh cuideachd ann an iomadh seòrsa dùthaich cuideachd, gu h-àraidh am measg nan Gàidheal agus nan Ceilteach. Chan eil fhios agam fiù 's ciamar a thòisicheas tu air dèiligeadh ris sin. Bheil moladh sam bith agadsa, Faing, is gu bheil thu, bha thu ag ràdh gun do rinn thu beagan rannsachadh air sin, ach ciamar a thòisicheas tu cur nan ceistean mòra domhainn sin agus a bhith dèiligeadh ri eachdraidh a tha air a bhith cho brùideil? Ceist mhòr a tha sin. Uill, tha iomadh dòigh ann, tha mi a' smaoineachadh, an toiseach 's e a bhith, mar a thuirt mi, 's e slànachadh a th' ann, a bhith a' sealltainn do na daoine a dh'fhuiling nach robh na thachair dhaibh ceart. Oir fhathast an-diugh sa Bhreatainn Bhig, an seo an Alba, ann an Èirinn, tha cuid seann daoine fhathast a' smaoineachadh gun robh e ceart a bhith a' toirt peanas orra nuair a bha iad òg. Agus 's e sin a bhith ag atharrachadh an dòigh smaoineachaidh, ma tha teaghlach agaibh a tha a' smaoineachadh mar sin, a bhith ag atharrachadh an dòigh smaoineachaidh againn. Dh'atharraich mi an dòigh smaoineachaidh a bh' aig mo sheann phàrantan nuair a thòisich mi a bhith a' bruidhinn Breatnais gu fileanta, thòisich iadsan a bhith a' smaoineachadh air a' chùis agus a bhith a' smaoineachadh, ma dh'fhaodte gun robh e ceàrr na thachair dhuinne. Agus cuideachd 's e, ann an Alba, tha buidhnean ann mar Mhisneachd, Cùmhnant Siarach, agus buidhnean mar sin a tha a' sabaid airson ceartas coimhearsnachd, ceartas daoine, agus a bhith a' smaoineachadh air a' Ghàidhlig anns a' cho-theacsa a th' aice cuideachd. Ach 's e iomairtean doirbh a th' ann, ach 's e iomairtean, dhòmhsa 's e iomairtean a bu chòir a bhith ann. Oir tha e, chan e dìreach a' Ghàidhlig a th' ann, ach 's e rudan eile, tha daoine a' magadh agus a' dèanamh fealla-dhà mu dheidhinn Èirinn agus Alba sa Bhreatainn Bhig ag ràdh gu bheil sinn ag òl cus, ach carson a tha sinn ag òl cus? Fhios agaibh. Chan e dìreach gu bheil sinn làidir air an deoch, 's e gu bheil rudan nas doimhne ann. So mar sin e, 's e a bhith an sàs sa choimhearsnachd, a bhith ag iomairt sa choimhearsnachd, agus a bhith, mar a bha Mìcheal ag ràdh gu ceart, a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn san taigh, gun a bhith diùid leis a' chlann. Chan eil clann gòrach, tha iad a' tuigsinn fada a bharrachd na tha an dùil, agus tha e cudromach a bhith suidhe agus a' mìneachadh sin a tha a' tachairt, sin as adhbhar gu bheil thu a' dol gu sgoil Ghàidhlig, agus sin as adhbhar gu bheil e neònach. 'S nach eil a' chlann uile mun cuairt a' tuigsinn. Is tha e doirbh ach cuideachd 's e rud a bu chòir dhòmhsa a bhith a' tachairt airson slànachadh a thòiseachadh. Tha mi ag aontachadh gu mòr, agus tha mi a' smaoineachadh gur e còmhradh mòr domhainn a tha sin, a dh'fhaodamaid cumail fad uair a thìde eile. Tha mi mothachail air an uair, a chàirdean, agus tha, mar a tha fios againn air pàrtaidh dot comainn, tha uair eile de chòmhradh a' dol a bhith againn, ach tha mu chòig, 's dòcha 5 mionaidean againn fhathast leis an triùir ghaisgeach a tha seo, agus mus till mi thugaibh airson aon rud eile a ràdh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach togail air puing a rinn sibh na bu tràithe, gu h-àraidh tro Sheachdain na Gàidhlig, gu bheil àite aig a h-uile duine ann. Tha àite againn uile ann an saoghal nan Gàidheal, agus chan eil e gu diofar cò às a thàinig thu, an robh Gàidhlig agaibh bho thùs, no mura robh, an robh a bheil sibh air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig fad 20 bliadhna no 20 latha, tha àite ann dhuibh, agus tha sibh nur pàirt de choimhearsnachd a tha taiceil, a tha tuigseach, agus gu bheil iomadh buannachd an cois na coimhearsnachd a tha seo agus an cois na cànain. Tha, mar a bha mi ag ràdh, chan eil againn ach beagan mhionaidean, ach bhiodh e uabhasach math cluinntinn bhuaibh anns an dol seachad. Dè a' chomhairle a bheireadh sibh? Comhairle phractaigeach, ach comhairle 's dòcha nas fharsainge cuideachd do dhaoine a tha ag iarraidh barrachd Gàidhlig a chleachdadh nam beatha làitheil. 'S dòcha gur e goireasan, gur e, is e dòigh smaoineachaidh eile, ach luath san toiseach, ma tha thusa a' comhairleachadh cuideigin barrachd Gàidhlig a chleachdadh, dè bu chòir dhaibh dèanamh? An rud a mholainn dhaibh, 's e, 's urrainn dhut cuideigin a lorg a tha deònach bruidhinn riut anns a' Ghàidhlig, agus tha deònach bruidhinn riut dìreach air gnothaichean làitheil sa Ghàidhlig, cleachd an duine sin. Agus an rud eile a tha na chuideachadh, dìreach le cànan sam bith, a bhith a' cleachdadh instant messenger air choreigin sa chiad dol a-mach, oir tha e gu math coltach ri còmhradh beò, ach tha beagan a bharrachd ùine agad airson stuidigeadh dè tha thu dol a ràdh, agus air neo, sùil bheag a thoirt air an fhaclair bheag, no ge brith dè th' ann. Agus bheir sin barrachd misneachd dhut cuideachd a bhith ga cleachdadh, agus mar a tha fios againn uile, sin an rud as cudromaiche. A Mhìcheil, gu h-àraidh ma tha daoine taobh a-muigh na h-Alba ag iarraidh Gàidhlig a thoirt a-steach dhan bheatha làitheil, dè mholadh tu fhèin? Well, tha e feumail a bhith ag èisteachd ri ceòl, is tha ruitheam nam faclan anns a' cheòl fhèin. A bhith coimhead air bhidiothan, ma thèid agad air am faighinn nad lìon. Caraidean a bhith agad aig a bheil Gàidhlig gu fileanta agus a bhith a' cèilidh orra air Zoom no ann an dòighean eile. Agus a bhith a' dèanamh rudan spòrsail, a bhith ga chleachdadh ann an dòighean cruthachail, agus a bhith a' leantainn nan ùidhean a tha aig a' chloinn fhèin. Siud uabhasach cudromach. Agus, a Phòinnse, a bheil dad a bharrachd agad ri cur ris a' chomhairle chudromach thaiceil a tha seo? Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil dad a bharrachd ann ach oir tha e airson an rud 's e bhith an conaltradh le daoine, oir 's e cànan a th' ann. Bu chòir dhuinn a bhith an conaltradh le daoine eile. Agus a bhith ag èisteachd ris, aye, tha mi glè fhada às a bheachd gu bheil ceòl math. Rud a chuidich leam co-dhiù, 's e a bhith ag èisteachd ri clàraidhean mar Tobar an Dualchais, agus dìreach a bhith a' dèanamh aithris air na bha daoine a' dèanamh. Ann an dòigh, is e, spòrsail a bhith a' dèanamh aithris air guth a th' aig bodach agus rud mar sin, agus a bhith a' cleachdadh na faclan is rud mar sin. Tha seo math, seo èibhinn fad 's a tha, chan eil fhios agam, glanadh an taigh no rud mar sin. Ach, aye. Agus 's e, bhith a' bruidhinn riut fhèin mura h-eil cuideigin ann ris am bruidhinn thu. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach dearbhadh cuideachd gun do dh'ionnsaich sinne uile Gàidhlig agus gun robh sinn an comann nan daoine a thug taic agus brosnachadh dhuinn agus gu bheil sinne cuideachd a-nis deònach sin a thoirt seachad, agus ma tha duine sam bith ann, 's dòcha a tha fhathast a' faireachdainn beagan mì-chinnteach no eu-dòchasach, thig a bhruidhinn rinne agus bheir sinn ar làn taice agus cuideachaidh dhuibh uile. Uill, a chàirdean, tha gu mì-fhortanach, chan eil ùine a' ruith oirnn air a' chiad phàirt den phrògram seo. Ma tha sibh a' coimhead air seo aig an taigh ge-tà, fuirich far a bheil sibh, tha uair a thìde eile de chòmhradh romhainn, ach bu mhath leamsa taing chridheil a thoirt do Lewis Lang, Fòinnt Bithean Gàidhlig agus cuideachd an Dotair Mìcheal Newton, a thug seachad còmhradh gu math inntinneach, gu math tlachdmhor agus domhainn dhuinn an-diugh. Agus bidh mise air ais an ceann beagan mhionaidean le tuilleadh còmhraidh, ach an toiseach, mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig, tha sinn air a bhith a' trusadh bhidiothan de dhaoine a tha a' cleachdadh na Gàidhlig nam beatha làitheil agus a tha air fiosrachadh a chur thugainn. Seallaidh sinn trì bhidiothan, tha mi a' smaoineachadh, an-dràsta, cha toir iad ach 's dòcha 2 mhionaid, agus an uair sin bidh mi air ais an seo le triùir eile air aoigheachd. Mar sin, fuirichibh far a bheil sibh agus mo thaing uair eile do Lewis, Mìcheal agus Fòinnt airson còmhradh gu math inntinneach. Tapadh leibh, a chàirdean. Taing dhut fhèin. Halò, is mise Catrìona. Halò, is mise Mary, agus seo mo bhràthair Finlay. Agus seo rudeigin a bhios sinne a' dèanamh gus Gàidhlig a chleachdadh san dachaigh. A' leughadh leabhraichean Gàidhlig. Is mise Sophie. Is mise Lewis. Bidh sinn a' cleachdadh Gàidhlig aig an taigh againn nuair a tha sinn a' cluich. Sophie, greas am ball! Greas am ball, Sophie! Greas am ball! Goal! Mise Joe. Mise Archie. Is mise Grace. Agus bidh sinne a' cleachdadh Gàidhlig aig an taigh nuair a tha sinn a' leughadh le chèile. Seo an leabhar as fheàrr leam, Uain agus na h-Uighean. 'S e a' chiad latha de na saor-làithean a bh' ann. Bidh daoine a' faighneachd dhomh bho àm gu àm, a bheil a' Ghàidhlig gu feum san latha an-diugh, agus 's e tha mo fhreagairt-sa gach turas. 'S ann tron Ghàidhlig a tha sinn ag ionnsachadh. Is toil leinn a bhith a' seinn ann an Gàidhlig. 'S ann an Gàidhlig a tha sinn ag obair. 'S ann tro mheadhan na Gàidhlig a tha sinn ag ùrachadh. Dùisg suas, a Ghàidhlig. Stoc do ghuth, na biodh ort geilt na sgèith. 'S ann an Gàidhlig a tha sinn a' cleasachd. Nach dìorbradh sa bhlàr. 'S e a' Ghàidhlig ar cànan màthaireil. Agus 's e a' Ghàidhlig a tha gar toirt ri chèile. Happy Gaelic Week, everyone, from everyone at Wallace Primary School. Ò, nach robh sin snog, a chàirdean. Abair togail a th' ann a bhith a' cluinntinn na daoine a' cleachdadh na Gàidhlig. Agus mo thaing an toiseach air a h-uile teaghlach a thug cuideachadh dhuinne aig Seachdain na Gàidhlig am video seo a chruthachadh. cuideachd do Shiorrachd Lannraig a Tuath agus a' chomhairle an sin a chuir air dòigh video air carson Gàidhlig, agus cuideachd na sgoilearan uile aig Bun-sgoil Wallace a tha air a bhith ag ionnsachadh òrain Ghàidhlig agus a bha ag iarraidh pàirt a ghabhail ann an Seachdain na Gàidhlig. A-nis, tha sinn a' dol a chumail oirnn an seo aig dotcommon a' cnuasachadh air gnothaichean làitheil nan Gàidheal, agus tapadh leibhse an toiseach a tha air a bhith nar cuideachd gu ruige seo. Tha e uabhasach snog na beachdan agaibh fhaicinn, agus ma tha sibh fhathast ag èisteachd, carson nach can sibh hello rinn air na meadhanan sòisealta, nì sinn ar dìcheall sin cuideachd a fhreagairt. A-nis, tha sinn a' gluasad air adhart rud beag, tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu choimhearsnachd agus mu theaghlaichean, agus cho cudromach 's a tha e a bhith a' brosnachadh na Gàidhlig am measg na h-òigridh. Mar sin, tha triùir air aoigheachd a-nis a tha fhathast òg agus air an làn bogadh a thaobh na Gàidhlig. 'S iad Kirsty NicArtair a tha na neach-ealain iomadh-chuspaireil agus 's i cuideachd tosgaire òg na Gàidhlig na bliadhna. Cuideachd Joe Sanders a tha ag obair mar oifigear reic is margaidheachd aig Comhairle nan Leabhraichean, agus Lana Pheutan, sgrìobhadair agus cleasaiche. Agus mar sin, bu mhath leam hello agus fàilte a chur air an triùir agaibh. Ciamar a tha sibh? Hiya! Glè mhath, tha e uabhasach snog a bhith a' bruidhinn ribh. Tha sinn air a bhith a' cnuasachadh fad uair a thìde air cho cudromach 's a tha e gu bheil sinn a' bruidhinn na Gàidhlig, a' cleachdadh na Gàidhlig, agus mura h-eil na ginealaichean ri teachd ga bruidhinn, uill, ma tha fios againn uile nach mair a' Ghàidhlig. So mar sin, tha e uabhasach math gu bheil sibhse nur cuideachd. Tha fhios gu bheil sgeulachdan gu math diofraichte agaibh air ciamar a thàinig sibh chun na Gàidhlig. Lana, ma thòisicheas mi leatsa, an inns thu dhuinn beagan mu do dheidhinn fhèin agus dè an slighe a ghabh thu mar gum biodh chun na Gàidhlig? Seadh, uill, chaidh mo thogail ann am Port Rìgh san Eilean Sgitheanach, agus chan eil Gàidhlig aig mo mhàthair ach tha aig mo sheanair agus mo sheanmhair, agus bhithinn daonnan a' bruidhinn Gàidhlig riuthasan. Chaidh mi dhan sgoil tro mheadhan na Gàidhlig ann am Bun-sgoil Phort Rìgh, agus chan eil fhios agam, tha fhios agam gun robh mi fortanach ann an coimhearsnachd mar Port Rìgh, gun robh mi an sàs ann an rudan a thaobh ceòl agus ealain, 's dòcha gur e cuideachadh a tha sin, ach, you know, ged nach e Gàidhlig cainnt a bh' agam san dachaigh, bha mi a' faireachdainn mar gun robh e mun cuairt orm uabhasach fhèin tric, agus tha mi a' smaoineachadh, chan eil fhios agam, 's dòcha gun robh dìreach deagh influence no dhà timcheall orm, agus dh'fhàg mi sgoil aig deireadh a' chòigeamh bliadhna, chaidh mi gu Sabhal Mòr son bliadhna, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sin na dheagh chuideachadh dhòmhsa, agus chaidh mi gu Dùn Èideann son oilthigh a dhèanamh, agus cha robh mi a' bruidhinn Gàidhlig idir, idir, fhad 's a bha mi ann an Dùn Èideann. Cha robh mi air mo chuairteachadh le daoine aig an robh Gàidhlig, agus cha robh comann no sìon anns an oilthigh agamsa. So, nuair nach robh, 's dòcha, turas sa mhìos bhithinn a' dol air feasgar 's a' bruidhinn ri Cathy Bhàn, agus sin an aon seòrsa cothrom a bhiodh agam mo Ghàidhlig a chleachdadh. So, rinn mi oidhirp mhòr nuair a bha mi a' tighinn suas gu crìoch an ceum agam a bhith a' leum air ais a-steach dhan t-saoghal Ghàidhlig, agus tha mi fortanach gun do rinn mi sin, oir a-nis tha mi a' cur seachad an t-uabhas ùine a bhith ag obair agus a' cabadaich agus dìreach a bhith a' dèanamh rudan àbhaisteach leis a' Ghàidhlig. Agus tillidh sinn chun sin gun teagamh. Ach Joe, 's dòcha gun do ghabh thusa slighe a bha rud beag nas coltaiche ris an t-slighe a ghabh mi fhìn, mas math mo thuigse, cha robh Gàidhlig agad nuair a bha thu òg. Cha robh idir, seadh, tha thu ceart. Rugadh agus thogadh mi anns na Crìochan, ann am baile air a bheil Eyemouth. Agus cha robh facal Gàidhlig agam gus an robh mi mu 18 bliadhna a dh'aois, agus 's ann aig an oilthigh a dh'ionnsaich mi Gàidhlig, agus chaidh mi dhan oilthigh an toiseach airson litreachas Beurla a dhèanamh, agus bha mi a' gabhail iongnadh dè na cuspairean eile a dhèanainn, oir dh'fheumadh tu dà chuspair a bharrachd a dhèanamh air a' chuspair, prìomh chuspair agad. Mar sin, chaidh mi gu fèill nam Freshers, agus bha mi a' coimhead air na diofar bùird, agus bha bòrd a' Chomuinn Oiseanaich an sin, agus thòisich mi a' bruidhinn riutha, agus bha mi a' smaoineachadh, oh, tha seo a' coimhead glè mhath. So, rinn mi co-dhùnadh an sin a bhith a' dèanamh Gàidhlig. Ach bha mi gu math aineolach mu dheidhinn na Gàidhlig aig an àm sin, a' fàs suas anns na Crìochan. Air a' bhòrd sin aig Freshers' Fair, bha braistean aca, bha ag ràdh, "Tha Gàidhlig agam" air na braistean. Agus bha mise a' smaoineachadh gun robh sin a' ciallachadh the Gaelic Society. So, thug mi am brast sin air mo mhàileid agus bha mi gan caitheamh gu ceàrr. Ach actually, thòisich mi air a h-ionnsachadh aig an oilthigh agus mu dheireadh thall rinn mi a' cheum air fad agam anns a' Ghàidhlig. Agus seadh, tha e air còrdadh rium gu mòr agus tha 9 bliadhna air a bhith ann bhon uair sin a-nis. Agus nach math gun do ghlac an Comann Oiseanach thu aig an fhèill sin. Dè mu do dheidhinn-sa, a Chirsty? Ciamar a thàinig thusa chun na Gàidhlig an toiseach? So, rugadh mi ann an Grianaig agus aig an àm a bha mise a' tighinn suas gu aois sgoil-àraich, bha iad a' bruidhinn mu dheidhinn a' fosgladh sgoil-àraich Gàidhlig, sin ann an 1999, so bha mise gu bhith 3, agus 's e beagan de experiment a bh' ann, tha mi a' smaointinn, a bhith a' dèanamh foghlam tro mheadhan na Gàidhlig ann an àiteachan mar Grianaig, oir tha ceangal ann gu eachdraidheil, ach cha robh coimhearsnachd really beò ann an Grianaig ann an Gàidhlig. So, chaidh mise an sin agus thòisich mo mham cuideachd aig an aon àm. Bha ise na teacher, agus bha ise a' tòiseachadh ag ionnsachadh Gàidhlig còmhla riumsa, agus tha ise dìreach air crìochnachadh an obair am bliadhna sa chaidh. So bha ise an sin airson còrr is 20 bliadhna, so tha Gàidhlig aice cuideachd. Ach, yeah, cha robh Gàidhlig san teaghlach againne nuair a bha mi a' fàs suas, so 's e dìreach mi fhìn 's mo mham is mo charaidean a bh' ann, really, agus, yeah, bha mi a' dol gun a' Mhòd gach bliadhna agus, mar a h-uile duine ann an foghlam Gàidhlig, bha sinn uile aig a' Mhòd agus uile a' seinn, whether or not we could sing. Bha sinn uile, agus, yeah, an uair sin, às dèidh na sgoile, chaidh mi gu an Sgoil Ealain, so bha mi aig Glasgow School of Art, agus cha robh mi really a' cleachdadh a' Ghàidhlig agam gus an robh mi a' fàgail ann an 2018, agus thòisich mi a' dèanamh pìosan ealain ann an Gàidhlig, ach bha mi an-còmhnaidh an sort of token Gaelic speaker. Cha robh mi really a' bruidhinn ri daoine ann an Gàidhlig, ach 's e rud a bha a h-uile duine eòlach air, gun robh mise a' dol a bhith a' dèanamh ealain neònach ann an Gàidhlig, nach robh duine sam bith a' dol a bhith a' tuigsinn. Is yeah, 's e dìreach thairis air an glasadh, thòisich mi a' cleachdadh a' Ghàidhlig agam ceart, agus seo sinn a-nise. Siud sònraichte, triùir aig a bheil sgeulachdan gu math diofraichte, ach tha sinn uile a-nise a' dèanamh beòshlaint à saoghal na Gàidhlig. Lana, a bheil cuimhne agad air àm nuair nach robh Gàidhlig agad? Chan eil, agus tha daoine daonnan a' faighneachd orm, you know, ciamar a dh'ionnsaich thu Gàidhlig. Agus tha mi ag ràdh, tha, gu fortanach chan eil fhios agam, oir tha mi a' smaoineachadh gur e rud doirbh a bhiodh ann, tha mi a' smaoineachadh mura robh Gàidhlig agam bho aois cho òg, chan eil fhios agam a bheil mi dìcheallach gu leòr son cànan gu lèir ionnsachadh. So chan eil cuimhne agam air àm, fiù 's tha mi ag ràdh ged nach robh Gàidhlig aig mo mhàthair, 's ann às an Eilean Sgitheanach a tha i, so tha i a' tuigsinn a h-uile facal dheth, ach chan eil i misneachail gu leòr, tha i bhon a' ghinealach ud nach eil buileach misneachail gu leòr airson an cànan a bhruidhinn, ach tha i a' tuigsinn a h-uile sìon gu mì-fhortanach, so chan eil mi a' bruidhinn mu dheidhinn. Ach no, chan eil cuimhne agam, agus na daoine a dh'ionnsaich, like, nuair a bha iad nas sine, hat off, chan eil mi a' smaoineachadh gum b' urrainn dhomhsa sin a dhèanamh idir. Agus nuair a bha thu ag èirigh suas san Eilean Sgitheanach, gu h-onarach, an e rud fasanta a bh' ann, Gàidhlig a bhruidhinn? Cha robh. Cha robh idir, idir, agus, no, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e duilich, tha mise a-nis ag obair còmhla ris a' chlann gu math tric, agus na còmhraidhean a th' againn am measg inbhich ag ràdh, ciamar a tha sinn a' toirt air Gàidhlig a bhith cool? Agus tha cuimhn' agam a bhith san sgoil agus bhiodh daoine coltach riumsa a-nis a' tighinn a-steach dhan an sgoil 's a' feuchainn ri bùithtean-obrach a dhèanamh no tha cuimhn' agam, bha, chan eil cuimhn' agam cò a bh' ann no cò a' chompanaidh a bh' ann, ach thàinig iad a-steach 's bha iad a' feuchainn ri toirt oirnn a bhith textadh ann an Gàidhlig. Agus na seòrsa abbreviations a bh' ann mar TMS, tha mi sgìth, is rudan mar sin. Ach, agus a-niste, tha mise an-còmhnaidh ag ràdh CGL, so ceart gu leòr. Ach thàinig iad dhan an sgoil agus bha sinne uile a' smaoineachadh, ò, mo chreach, tha seo dìreach, chan eil seo cool idir. So chan e rud cool a bh' ann anns an Eilean Sgitheanach, bha sinn ga dhèanamh anns an sgoil, ach tha mi a' smaoineachadh gur ann nuair a dh'fhàs mi nas sine, 's dòcha san àrd-sgoil agus bhithinn a' dèanamh rudan, bha sinn a' fàgail an sgoil son tursan no 's dòcha rinn mi fhìn an deasbad. Agus bha sin aon de na h-amannan tha cuimhne agam gun robh sinn a' bruidhinn Gàidhlig air falbh bhon sgoil, is bha mi a' smaoineachadh, oh, like, tha daoine òga car coltach riumsa, agus tha sinn a' bruidhinn Gàidhlig, agus chan eil e a' faireachdainn mì-chomhartail, chan eil e a' faireachdainn mar gu bheil cuideigin airson feuchainn ri tionndadh chun a' Bheurla. So, tha mi a' smaoineachadh gun tàinig an atharrachadh sin nuair a bha mi nam dheugaire, agus, yeah, tha mi toilichte gun tachair sin, ach no, cha robh e cool. Agus chan eil fhios agam, tha co-oghaichean agamsa fhathast san sgoil ann am Port Rìgh, a bheil iadsan a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig cool? Chòrdadh e rium, ach chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e doirbh, cho luath 's a dh'fheuchas inbhich ri ràdh gu bheil rudeigin cool, fasanta, cha bhi e. You know, chan urrainn dha sin tighinn bhuainn idir, idir. Agus 's e, mar a bha thusa ag ràdh, b' e do thaghadh fhèin a bh' ann, Gàidhlig a chleachdadh gu h-àraidh taobh a-muigh na sgoile. Tha mise ag aithneachadh, agus chan eil fhios agam a tha thu fhèin air an aon ràmh, Jo, ach mar chuideigin a dh'ionnsaich Gàidhlig, bha mise daonnan gu math pròiseil Gàidhlig a chleachdadh, agus 's dòcha gun robh mise anns an dòigh eile gun robh mi ro èasgaidh, fhios agad, gun robh mi a' toirt air daoine a bhith a' bruidhinn rium fad na h-ùine, nan robh iad ag iarraidh sin a dhèanamh, no mura robh. An do dh'fhairich thusa sin, no an robh thusa caran an-fhoiseil an toiseach, gun robh daoine gad fhiafrachadh, ciamar a dh'obraicheas e? Leis gu bheil e doirbh nuair a tha thu ag ionnsachadh mar inbheach a bhith a' leum bho chuideigin aig nach eil facal gu cuideigin a tha fileanta. Seadh, bha mise caran coltach ri sin cuideachd. 'S dòcha le cuid de dhaoine, le cuid de dhaoine a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig, tha a h-uile càil ùr dhaibh, far nach eil e ùr dha daoine a chaidh a thogail leis a' chànan. Mar sin 's e rud beagan nas nàdarra a th' ann dhaibhsan 's dòcha. Ach dhòmhsa, bha mi mar sin, bha mi dìreach airson a' bruidhinn fad na h-ùine agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sin feumail, oir 's ann mar sin a dh'ionnsaich mi, dh'ionnsaich mi gràmar bho na leabhraichean gràmair, agus bha sin feumail, ach cha do chuidich sin leis a' bhruidhinn agam. Bha agam ri dìreach a bhith a' bruidhinn fad na h-ùine agus a' dèanamh mearachdan fad na h-ùine, gus tighinn gu fileantas. Agus a bheil cuimhne agadsa air amannan, can tachartasan, no, mas e cuirmean ciùil, no cearcallan còmhraidh, no gun robh thu a-muigh air a' bhaile còmhla ri daoine, gun robh thu a' bruidhinn Gàidhlig is ag ràdh, tha mise a' dèanamh seo, tha mi a' dèanamh seo tro mheadhan na Gàidhlig, is tha na faclan a' tighinn thugam, is tha na h-abairtean agam. Chan eil cuimhne agam air mar moment, mar gum biodh, a thachair sin. Tha mi a' smaoineachadh dìreach gun do thachair e beag air bheag. thar na bliadhnaichean, agus bha mi aig Sabhal Mòr airson bliadhna, mar sin chuidich sin gu mòr, agus 's e, bhiodh na clasaichean gu math fada aig Sabhal Mòr, dìreach bha thu ann an aon chlas fad na maidne, agus dìreach a' bruidhinn leis an tidsear agad. Bha e sgoinneil, bha sinn a' dèanamh deuchainnean aig deireadh na bliadhna, ach latha gu latha, bha sinn dìreach a' cluich geamannan ann an Gàidhlig, agus a' dèanamh bruidhinn air grammar agus dìreach bruidhinn fad na h-ùine, agus bha e gu math mar intense, ach chuidich sin gu mòr, agus 's e dìreach thar tìm, tha na faclan a' tighinn beagan nas fhasa, agus 's e, uaireannan an-dràsta bidh mi a' strì airson faclan fhathast, ach chan eil e Agus tha sin ceart gu leòr. Agus tha mi a' smaoineachadh gu h-àraidh mar luchd-ionnsachaidh, 's e bhith cuimhneachadh cuideachd gu bheil sin a' tachairt dhuinn uile. Agus tha làithean ann far nach urrainn dhòmhsa Beurla a bhruidhinn. Agus 's i mo chiad chànan, ach chan eil mi a' gabhail an aon dragh mar sin na tha mi mun a' Ghàidhlig. Ma nì mise mearachd anns a' Ghàidhlig, well, you know, tha mi deiseil gus cur às dhomh fhìn, cha mhòr. Is like, tha thu cho trom ort fhèin. Rud nach dèanadh tu leis a' Bheurla. Seadh, gun teagamh sam bith. Yeah, nuair a tha mi a' sgrìobhadh tòrr ann an Gàidhlig cuideachd, bidh mi a' dèanamh mearachdan nuair a tha mi a' sgrìobhadh ann am Beurla. Agus seadh, tha uaireannan mar a chan eil tòrr rùm nad eanchainn airson cànan, mar gum biodh. Tha, gu dearbh. Agus Kirsty, tha fhios gun do thogadh thusa ann an Grianaig, mar a bha thu ag ràdh, ceanglaichean le cinnt, ceanglaichean làidir daingeann ris a' Ghàidhlig. Ach an robh thusa a' faireachdainn gun robh coimhearsnachd bheag agad fhèin, no an e cuspair sgoile a bh' ann? Tha mi a' smaointinn anns a' bhun-sgoil, bha sinne an-còmhnaidh a' cantainn gun robh sinne an teaghlach beag Gàidhlig. Oir bha sinn, chan e sgoil air fad Gàidhlig a bha a' bhun-sgoil agamsa, 's e dìreach ionad ann an sgoil Bheurla a bh' ann. So, bha sinne beagan diofraichte, bha, you know, bha triùir ann, anns a' bhliadhna agamsa, 's e composite class a bh' ann. So, bha, nuair a thòisich mise, bha aon prìomh a trì, dà prìomh a dhà, agus triùir dhuine ann am prìomh a h-aon. So, chan e clas mòr a bh' ann idir, agus nuair a bha sinn a' fàs suas, bha sinn dìreach an-còmhnaidh còmhla. So yeah, bha sinn coltach ri bràithrean is peathraichean, agus yeah, cha robh coimhearsnachd mòr ann, ach bha an coimhearsnachd a tha sin, you know, uabhasach làidir, agus fhathast tha caraid no dhà agam bhon bhun-sgoil is tha iad mar teaghlach fhathast, oir bha sinn, you know, glued ri chèile. Agus tha rudeigin mun a' Ghàidhlig, tha mise a' faireachdainn, tha i mar dlùth-cheangal. Exactly. Gu h-àraidh ma thachras tu ri cuideigin eile aig a bheil Gàidhlig. Tha thu a' faireachdainn gu bheil thu eòlach orra, mar-thà. Well, tha gu dearbh, tha mi a' smaointinn air sgàth 's gu bheil, you know, tha rudan agaibhse, you know, mar nach eil rud sam bith eile agaibh, tha Gàidhlig agaibh. So, 's dòcha tha ceòl a tha sibh eòlach air ri chèile, agus tha, you know, 's dòcha pàirtean den, you know, den bheatha agad, agus, you know, chaidh tòrr dhaoine gu Sabhal Mòr, chaidh tòrr dhaoine gu, you know, a' Mhòd nuair a bha iad òg, is rudan mar sin. So, tha an-còmhnaidh caran touchstones ann, agus 's urrainn dhut, you know, 's urrainn dhut a lorg rudeigin airson a bhith a' bruidhinn ri. Yeah, tha rudeigin, tha an dàimh sin eadarainn le cinnt. Lana, bha thu ag ràdh nach robh thusa a' cleachdadh na Gàidhlig uabhasach tric nuair a bha thu aig an oilthigh, ach an uair sin, nuair a bha thu a' cur crìoch air sin, gun robh thu a' dèanamh oidhirp a bharrachd. An ann air sgàth 's gun robh thu ag iarraidh obrachadh ann an saoghal na Gàidhlig a bha sin, no gun robh thu a' faireachdainn, is gun robh rudeigin a dhìth? Tha mi a' smaoineachadh gur e measgachadh a bh' ann, gun robh mi a' faireachdainn gun robh rudeigin a dhìth ach cuideachd gun robh mi a' faireachdainn ciontach. Oir bha tòrr caraidean agam ann an Glaschu, agus bha mi a' faicinn a h-uile sìon a bha iadsan a' dèanamh agus gun robh iadsan cha mhòr air am bogadh ann an Glaschu, agus gun robh mise ann an Dùn Èideann, agus, you know, cha bhithinn ach a' bruidhinn Gàidhlig ach mar a bha mi ag ràdh, nuair a bha mi a' dol air an rèidio, no nuair a bha mi air a' fòn do mo sheanmhair. Agus bha mi a' faireachdainn, yeah, bha rudeigin a dhìth, 's e pàirt cho mòr dhe mo bheatha a th' ann, agus cha robh mi a' faighinn an cothrom, 's dòcha gu bheil e mì-mhodhail no ceàrr sin a ràdh, nach robh mi a' faighinn an cothrom. Cha robh mise air na cothroman a lorg. Tha iad ann, you know, tha daoine ann an Dùn Èideann a tha a' dèanamh an t-uabhas leis a' Ghàidhlig, ach cha robh mise an sàs ann, mo chinn bu choireach. So, rinn mi mo dhìcheall gus, you know, bha fhathast an uiread de charaidean agam, ach bha mi dìreach airson 's gum bithinn a' faighinn a-steach dhan an t-saoghal sin a-rithist, agus an uiread, mar a tha Kirsty ag ràdh, chan eil e doirbh. Tha thu eòlach air cuideigin agus bidh rudeigin bhon bheatha a tha coltach ri chèile agus tha sin fìor bho duine sam bith a tha a' bruidhinn Gàidhlig agus tha mi a' smaoineachadh gur e rudeigin cho cudromach a tha sin. So cha robh e doirbh, bha mi a' bruidhinn ri cuideigin, cuideigin eile agus an uair sin bha mo chuid mhisneachd a' fàs. Agus bha mi fortanach gun d' fhuair mi obair a thaobh às a' Ghàidhlig agus às dèidh sin, nuair a tha thu a' dèanamh aon rud, tha thu a' faireachdainn nas fheàrr agus an uair sin tha thu nas deònaiche leum a-steach do rudeigin eile. So, 's ann mar sin a thachair e dhòmhsa, agus, well, cha mhòr cho luath 's a bha mi deiseil às an oilthigh ann an Dùn Èideann, ghluais mi a Ghlaschu. So, yeah. Sin aon de na rudan as fheàrr a rinn mi son mo chuid Gàidhlig. Agus, tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu ceart, 's e bhith a' lorg coimhearsnachd, tha sinne a' bruidhinn mun teaghlach agus coimhearsnachd an-diugh gu sònraichte, ach Jo, chan eil fhios agam an robh e 's dòcha beagan diofraichte dhutsa, bha Lana ag ràdh an sin, is like, gun robh coimhearsnachd aice, gun robh caraidean aice, gun robh i eòlach air an t-saoghal sin, bha fhios aice cò ris a bhruidhneadh i ann an Glaschu gus a bhith mar phàirt dhen sin. Ach thusa a' tighinn a-staigh bho na crìochan, gun Ghàidhlig, gun, is like, gun eòlas air an t-saoghal. Robh e doirbh an toiseach fàs, faireachdainn gun robh thu mar phàirt dhen sin? Cha robh idir. Sin fear de na rudan a tha math mu dheidhinn saoghal na Gàidhlig, 's gu bheil a h-uile duine gu math fosgailte agus gu math càirdeil. Agus sin rudeigin a tha math airson luchd-ionnsachaidh tighinn a-steach dhan a' chànan. Tha e gu math furasta caraidean a dhèanamh agus tha caraidean agam ris an do choinnich mi aig an oilthigh is aig Sabhal Mòr, agus bidh sinn fhathast a' textadh fad na h-ùine ann an Gàidhlig, agus nuair a choinnicheas mi riutha, 's e Gàidhlig a bhios sinn a' bruidhinn. Agus tha sin cudromach dhomh, oir chan eil mi airson 's gum bi mi a' bruidhinn Gàidhlig a-mhàin aig an obair. 'S e, feumaidh mi a bhith caran spòrsail cuideachd agus, so 's e, sin rudeigin a' chànain. Tha e gu math furasta caraidean a dhèanamh agus aithne a chur air daoine, agus 's e, nuair a bha mi aig an t-Sabhal, bha ùidh agam ann an ceòl cuideachd, agus mar sin bha mi ag ionnsachadh a bhith a' cluich an guitar anns an stoidhle traidiseanta, agus ged nach robh mi idir math aig an toiseach, cha robh duine sam bith ag ràdh, "Ò, chan urrainn dhut cluich aig an seisean seo." Bha a h-uile duine dìreach gam leigeil cluich fad na h-ùine. So, 's e, sin a chanainn mu dheidhinn sin. Agus sin an dòigh as fheàrr son a bhith ag ionnsachadh. Tha fhathast cuimhne agamsa a bhith nam sheasamh aig bàr Àird a' Bhàsair agus thionndaidh cuideigin rium agus thuirt iad, "Dè dh'fhàs tu?" Agus cha robh fhios agam, cha robh na faclan sin nam theangaidh airson a bhith a' faighneachd do dhaoine, "Ò, a bheil thu ag iarraidh deoch?" Sin an aon abairt a bh' agam, ach thuirt iad, "Ò, dè dh'fhàs tu?" Is bha mi, "Ò, seo deagh abairt ann an Gàidhlig." Ach an uair sin nuair a bha thu ag ionnsachadh, cha mhòr gun tug sin, bha mise a' faireachdainn gun tug e togail dhomh a thaobh misneachd agus a thaobh inntrigheachd dhan a' chànan, agus mar a tha thu ag ràdh, 's e coimhearsnachd bheag a th' ann cho luath 's a chuireas tu eòlas oirre. Agus chan eil fhios agam mu do dheidhinn-sa, a Chirsty, ach gu h-àraidh fon a' ghlasadh nuair a tha sinn uile air a bhith glaiste a-staigh, tha a' choimhearsnachd air-loidhne air fàs, agus tha fhios agam gun do ghabh thu fhèin brath air sin tron an dà bhliadhna a dh'fhalbh. Yeah, bha e dìreach mìorbhaileach dhòmhsa a bhith, tha mi a' smaointinn airson an slàinte-inntinn agam, you know, a bharrachd air a' Ghàidhlig agam. Dìreach a bhith, you know, a' coinneachadh ri daoine an-còmhnaidh agus, you know, a bhith a' bruidhinn ri daoine nach biodh, you know, cha bhiodh adhbhar agam ann ron a' ghlasadh airson a bhith a' bruidhinn riutha, oir cha robh, chan eil mi a' smaointinn gun robh mise cho comhartail a bhith gam cur a-mach air an eadar-lìon mar a tha mi a-nise. Yeah, 's e dìreach pàirt de mo bheatha a th' ann a-nise a bhith a' dèanamh Instagram stories agus rudan mar sin. Tha mi an-còmhnaidh a' smaointinn nuair a tha mi a-muigh airson mar dìnnear le mo bhoyfriend no mo charaidean, is tha mi airson, you know, rudeigin a dhèanamh, is an uair sin tha mi a' smaointinn, I don't wanna be that person. Chan eil mi a' dol a dhèanamh sin. Dìreach ithidh sinn, bidh e okay. Ach, yeah, tha e gu math èibhinn cho diofraichte 's a tha a h-uile càil a-nise agus tha, yeah, tha an coimhearsnachd air fàs cho mòr. Agus tha faireachdainn a-nise gu bheil i cuideachd gu math fosgailte, can mura h-eil thu eòlach air cuideigin ann an da-rìribh, 's dòcha nach do thachair thu riamh riutha. Ach tha thu a' faireachdainn gu bheil thu mion-eòlach air am beatha bhon a bhith gam faicinn air TikTok no air Instagram, gu h-àraidh air na meadhanan sòisealta. An canadh tu sin, Lana, gu bheil thu air eòlas às ùr, mar gum biodh, a chur air coimhearsnachd na Gàidhlig, 's dòcha coimhearsnachd air nach robh thu eòlach roimhe? Gu cinnteach. Tha mi a' smaoineachadh an rud a th' air a bhith, well, chan e feumail ach inntinneach dhòmhsa, tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine às na h-eileanan co-dhiù gu math dualtach ri bhith a' fuireach còmhla agus, you know, ma tha thu a' dol dhan a' phàirc air oidhche Shathairne, chì thu a h-uile duine air a bheil thu eòlach. Ach bha e cho snog. Chan eil an t-uabhas ann a bha snog mun a' ghlasadh, ach bha e cho snog gum faigheadh tu brath air Instagram, 's tha thu a' smaoineachadh, chan eil mi eòlach air an duine seo. Yeah. Chan eil mi ag ràdh gum bu chòir dhut a bhith a' bruidhinn ri saidhbhsirean air-loidhne, ach le Gàidhlig, air nach robh thu eòlach no bha thu air faicinn na bha iad a' dèanamh bho astar. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sin cho snog agus daoine 's dòcha nach bhiodh tu air coinneachadh gu làitheil, tha iad a' nochdadh air an sgrìn agad, tha thu air càirdeas ùr a dhèanamh. Tha mi a' smaoineachadh gun robh sin àbhaisteach, agus dìreach na rudan snog mar cunntasan stèidhichte air maise-gnùis, no leabhraichean, no biadh, no a bhith mothachail mu atharrachadh na gnàth-shìde. Tha an t-uabhas ri lorg air-loidhne a-nis, agus tha mise dìreach a' smaoineachadh gur e pàirt cho cudromach 's a tha sin 's tu sealltainn gu bheil a' chànan fhathast beò agus gu bheil daoine ga cleachdadh gu làitheil ann an suidheachaidhean gu tur eadar-dhealaichte. You know, tha daoine a' smaoineachadh, o, 's e sgudal a th' anns na meadhanan sòisealta. Ach 's e pàirt mhòr de ar beathannan a th' ann, agus carson nach biodh Gàidhlig air na meadhanan sòisealta. So, tha mise a' smaoineachadh gur e rud àbhaisteach a bh' ann agus an tachartas a chuir sibh fhèin aig Seachdain na Gàidhlig air dòigh an t-seachdain sa chaidh, bha tòrr dhaoine ann le cunntasan air Instagram no TikTok no ge bith dè. Agus bha e èibhinn, an àireamh de thùrsan a chuala mi an oidhche ud, "Ò, duilich, cha choinnich sinn, tha mi gad leantainn air Instagram. Ò, duilich, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil sinn eòlach air a chèile ach," agus bha sin cho snog gu robh rud, bha fiosrachadh bunaiteach agad mu dheidhinn na daoine sin bho na rudan air-loidhne, agus a-nis, you know, bha daoine a' bruidhinn ri chèile agus am measg a chèile, so tha mi a' smaoineachadh gur e fìor dheagh rud a bh' ann son sùilean dhaoine fhosgladh gu cò bha mun cuairt orra. Agus bha faireachdainn uabhasach càirdeil is brosnachail gun robh, is gun robh am measg charaidean, ach caraidean air nach robh thu eòlach. Tha fhios gu bheil sinne ann an diofar dhòighean, tha sinn uile ag obair ann an saoghal na Gàidhlig. Jo, tha thusa ag obair do chompanaidh a tha aithnichte air feadh an t-saoghail airson leabhraichean Gàidhlig, Comhairle nan Leabhraichean. An robh, bha thu ag ràdh an toiseach gun deach thu dhan oilthigh agus gun robh thu dol a dh'ionnsachadh mu litreachas na Beurla, agus an uair sin gun do ghlac a' Ghàidhlig thu. An robh thu aig an àm ud a' smaoineachadh air obair ann am foillseachadh is aig na sa chumantas, no an e a' Ghàidhlig a thug sin dhut? Chan eil mi a' smaoineachadh gun robh mi a' smaoineachadh air obraichean foillseachaidh aig an àm sin, nuair a thòisich mi air a' Ghàidhlig ionnsachadh. Chan eil cuimhne agam dè bha mi, cha robh mi a' smaoineachadh mu dheidhinn dè dhèanainn às dèidh an oilthigh gu tric nuair a bha mi sa chiad bhliadhna. Ach mar as motha de Ghàidhlig a dh'ionnsaich mi agus mar as motha den litreachas a leugh mi, bha sin a' còrdadh rium, agus seadh, leig mi seachad litreachas Beurla agus chuir mi fòcas air litreachas na Gàidhlig, agus seadh, rinn mi maighstireachd ann am foillseachadh aig Oilthigh Sruighlea, agus an uair sin fhuair mi an obair aig Comhairle nan Leabhraichean, agus feumaidh mi ràdh gu bheil e dìreach cho math 's a ghabhas a bhith ag obair le, tha uiread de sgrìobhadairean agus foillsichearan gu math tàlantach againn ann an Gàidhlig a' dèanamh stuth a tha uabhasach math, agus 's toil leam a bhith a' faighinn an cothrom a bhith gan cuideachadh ann an dòigh sam bith as urrainn dhuinn. Agus an robh sibhse a' faicinn, gu h-àraidh thairis air a' ghlasadh, gun robh fèill na bu mhotha air leabhraichean, agus gun robh an t-iarrtas sin air daoine, leis nach b' urrainn dhaibh coinneachadh ann an da-rìribh, gun robh iad a' lorg goireasan Gàidhlig gu sònraichte? Seadh, gun teagamh, seadh, tha an reic air-loidhne againn, bidh sinn a' reic leabhraichean tron làrach-lìn againn agus anns a' bhùth againn ann am Partick. Agus dh'fhàs an àireamh de leabhraichean a reic sinn air-loidhne dà thuras as motha ann an, eadar 2020, 2021. Mar sin bha iarrtas uabhasach mòr ann bho dhaoine a bha a' stad aig an taigh airson leabhraichean Gàidhlig. Agus seadh, tha mi a' smaoineachadh gun do dh'fhàs an luchd-èisteachd againn cuideachd le rudan mar Duolingo agus rudan mar nuair a thàinig an leabhar sin a-mach, The Gaelic Crisis, tha mi a' smaoineachadh dìreach gach turas a tha rudeigin mòr a' tachairt ann an saoghal na Gàidhlig, tha an luchd-èisteachd againn agus cuiridh mi geall aig na buidhnean air fad a' dol suas. So, seadh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil cùisean a' fàs nas deimhinneacha a h-uile bliadhna. Yeah, 's e buannachd ris nach robh air an dùil an cois a' ghlasaidh, gun robh cothroman mar sin ann. Agus a Chirsty, tha fhios gur e neach-ealain a th' annad, is gu bheil thu ag obair le iomadh cuspair ealain. Ach a-nis cuideachd, tha thu a' dèanamh sin air an TV, 's gun d' fhuair thu cothrom sin a dhèanamh. An innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Ò, bha e cho neònach, is cha robh mi a' smaointinn gun robh e a' dol a thachairt nam bheatha idir. Ach bha mi caran eòlach air duine a bha ag obair aig MG Alba, you know, tro duine aig an robh mi san sgoil còmhla, you know, bha e uabhasach tenuous. Agus chuir esan teachdaireachd thugam agus thuirt e, am b' urrainn dhut video beag a dhèanamh airson A-staigh, an sreath beag a rinn MG, agus rinn mi video air a shon, agus thuirt e, "Ò, bha sin math, dèan fear eile." Rinn mi fear eile, agus an uair sin fhuair mi teachdaireachd bhon a' BBC a' cantainn, "Hi, tha sinn a' tòiseachadh sreath cloinne mu dheidhinn ealain ann an Gàidhlig, tha sinn air do lorg," agus, yeah, thuirt iad, "Eil thu airson seo a dhèanamh?" Agus fhuair mise ann an habit thairis air lockdown dìreach a' cantainn, "Aye, 's urrainn dhomh sin a dhèanamh." Oir bha rudan dìreach a' tighinn a-mach, you know, san àite an-còmhnaidh. So, yeah, dìreach thuirt mi, "Aye, okay, 's urrainn dhomh sin a dhèanamh." So rinn sinn screen test agus bha e okay, agus an uair sin thòisich sinn a' clàradh tràth ann an 2021, tha mi a' smaointinn, 's dòcha? Chan eil fhios agam, time doesn't exist anymore. Ach, yeah, agus an uair sin chaidh e a-mach thairis air an samhradh, agus tha mi a' smaointinn gu bheil e fhathast air iPlayer. Ach 's e A Chùl an t-ainm a bh' air, agus, yeah, bha e dìreach cho spòrsail. Agus, yeah, tha nighean beag aig mo bhràthair, chan eil Gàidhlig aice, ach tha i 4 bliadhna a dh'aois, agus tha ise gu math dèidheil air. So, tha ise air tòiseachadh a bhith a' cur rudan air a' bhòrd agus a' dèanamh videos dhi fhèin is a' cantainn, "My name's Amy and this is what I'm doing today." So, tha e gu math cute. So, yeah, ach tha tòrr teachdaireachdan uabhasach snog air a thighinn tro air an Instagram is mar sin, de tidsearan agus pàrantan a' cantainn, you know, 's e prògram gu math snog a th' ann, taing airson sin. So, well, yeah. Sin a bha mi a' dol a ràdh, a bheil thusa a' faireachdainn gu bheil e deatamach gu bheil cothroman mar sin ann? Agus a bhith a' sealltainn dhan a' chloinn gu h-àraidh, seo rudeigin spòrsail, cruthachail, ach tro mheadhan na Gàidhlig, ach chan ann mun a' Ghàidhlig a tha e. Aha, tha mi a' smaointinn gu bheil sin dè tha mi a' feuchainn ri dhèanamh air na meadhanan sòisealta agam fhìn, air na cunntasan agam fhìn, oir chan eil tòrr fios agam mu dheidhinn gràmar na Gàidhlig. Chan urrainn dhòmhsa a bhith a' dèanamh leasanan ann an Gàidhlig, ach 's urrainn dhomh bhith ga bruidhinn agus 's urrainn dhomh bhith a' cantainn, you know, seo cò ris a tha mise an-diugh agus bidh mi mun cuairt an seo agus seo dè tha mi ag ithe agus seo dè tha mi a' dealbhachadh agus a h-uile càil de sin is, you know, chan eil mòran cunntasan air na meadhanan sòisealta mu dheidhinn, you know, seo ciamar a tha thu a' dol a dh'ionnsachadh Beurla. Tha a h-uile càil dìreach ann am Beurla. So tha e, yeah, ga bhith a' dèanamh ann an dòigh nàdarra agus, yeah, tha mi a' smaointinn gu bheil e a' faireachdainn a-nise gu bheil sinn 's dòcha ann am beagan de, you know, club còmhla. A h-uile duine air na meadhanan sòisealta aig a bheil Gàidhlig. Oir, yeah, aig an oidhche làraidh air a bha Lana a' bruidhinn, yeah, bha e cho spòrsail agus bha a h-uile duine dìreach a' bruidhinn ann an Gàidhlig agus, yeah, bha a h-uile duine a' cantainn, "Oh no, tha mi eòlach ort, bidh thusa a' dèanamh an rud a tha seo, seo, seo." Is bha mionaid agamsa nuair a bha mi a' smaointinn, "Oh, tha duine air m' fhaicinn. Oh no." Like, dè tha mise a' dèanamh? So, yeah, tha e cho snog. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin rud air a bheil sinn air a bhith ag ràdh fad bhliadhnaichean, cha leig a h-uile rud ann an Gàidhlig a leas a bhith mu dheidhinn na Gàidhlig. Tha, is e, b' urrainn dhuinn a bhith a' bruidhinn air rudan làitheil, ach tro mheadhan na Gàidhlig. Agus tha fhios tòrr den obair agadsa, Lana, tha thusa a' dèanamh sin. Tha thu a' sgrìobhadh, tha thu a' cleasachd, tha thu a' dèanamh rudan gu math àbhaisteach ann an saoghal na Beurla, ach tro mheadhan na Gàidhlig. Yeah, well, bha na daoine a bha a' ceannach leabhraichean tron an lockdown, 's mise a bha gan sgrìobhadh agus, ugh, doirbh. Uabhasach doirbh. So yeah, tha mi dìreach, tha mi a' smaoineachadh gu bheil beachd, mura h-eil thu a' bruidhinn Gàidhlig, tha mi ag ràdh ri daoine eile, "Oh, you know, tha mi a' sgrìobhadh rudeigin anns a' Ghàidhlig." Tha iad a' smaoineachadh gur e pròiseas gu tur eadar-dhealaichte a bhiodh ann. Like, no, tha peansail nam làimh agus tha pàipear air mo bheulaibh. So, you know, gu bheil daoine dìreach am beachd gu bheil rudan gu math a' tachairt ann an dòigh gu math traidiseanta, no gu bheil sinn a' daonnan a' coimhead air ais. Agus, yeah, so tha mise dìreach ag obair bhon taigh, a' suidhe anns an oifis a' feuchainn ri rudan a dhèanamh agus chan eil càil sònraichte mu dheidhinn idir, oir 's e dìreach m' obair a th' ann. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin a tha cudromach oir nuair a tha sinn, you know, tha e ceart gu bheil sinn a' dèanamh sin bho àm gu àm, ach nuair a tha thu seòrsa a' dèanamh rudeigin, like, sònraichte às a bhith a' bruidhinn Gàidhlig, chan e cànan làitheil fìor a bhiodh ann an sin, 's e rudeigin a bhiodh ann son a shealltainn do dhaoine, seall, tha mise a' bruidhinn Gàidhlig, an àite a bhith dìreach a' bruidhinn Gàidhlig. So, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach gu bheil daoine coltach rinne a tha dìreach a' dèanamh an obair againn agus son adhbhar air choreigin 's ann tron a' Ghàidhlig a tha sinn, agus chan eil càil sònraichte no inntinneach mu dheidhinn sin. Dhuinne co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh gum biodh daoine eile a' smaoineachadh gu bheil sinn sònraichte agus anabarrach math, ach tha sinne gu math, tha, dìreach cleachdte ris. Uill, 's i pàirt de bheatha làitheil againn, agus feumaidh i bhith nàdarrach. Ach tha fhios, gu h-àraidh nuair a tha thu ag ionnsachadh, no a' tighinn dhan a' Ghàidhlig às ùr, Dh'fhaodadh e bhith doirbh uaireannan faighinn a-staigh mar gum biodh dhan a' choimhearsnachd. Dè na molaidhean a th' agaibh, ma tha daoine ann agus gum b' fheàrr leotha barrachd Gàidhlig a chleachdadh nam beatha làitheil, no 's dòcha gu bheil iad ag iarraidh èisteachd ris a' Ghàidhlig, no cunntasan a leantainn. Dè seòrsa comhairle a bheireadh tu dhaibhsan a tha, 's dòcha, a' strì beagan gus faighinn thuice? Seadh, an rud a bhios mise a' dèanamh, bidh mi dìreach a' cur Rèidio nan Gàidheal air, dìreach anns a' bhackground, fhad 's a tha mi a' dèanamh rudan, agus tha sin uabhasach math. 'S toil leam a bhith ag èisteachd ri pod-chraolaidhean agus rudan mar sin, fhad 's a tha mi a' dèanamh rudan eile. Cuideachd dìreach togail a' fòn agus bruidhinn ri caraidean, bha Lana ag ràdh gu bheil e doirbh cothroman airson Gàidhlig a bhruidhinn a lorg. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin fìor, can, nam biodh tu ag ionnsachadh Spàinntis, bhiodh tu dìreach a' dol dhan Spàinn agus a' bruidhinn ris a h-uile duine. Chan e cànan nas duilghe a th' ann an Gàidhlig ri ionnsachadh, ach 's dòcha gu bheil e beagan nas duilghe na cothroman a lorg. So, feumaidh tu na cothroman sin a dhèanamh dhut fhèin agus seadh, dìreach feuchainn ri cleachdadh cho tric 's as urrainn dhut. Sin an dòigh as fheàrr, mar a bha mi ag ràdh roimhe, tha an gràmar cudromach cuideachd, ach aig deireadh an latha, 's e bruidhinn a tha a' dol gad thoirt gu fileantas. 'S e gu dearbh. Agus thog thu air podan-craolaidh an sin. Cò an fheadhainn ris am bi thu ag èisteachd? A bheil molaidhean agad? Can ma tha daoine ag ràdh, "Ò, bu mhath leamsa èisteachd ri pod-chraoladh, ach chan eil fhios agam ma tha feadhainn ann an Gàidhlig rim faodainn." Bha, a-nis, chan eil cuimhne agam dè an t-ainm a th' air an fhear a bhios mi ag èisteachd ris. Ach 's e, cuiridh mi fios agaibh mu dheidhinn sin. Bha e air Rèidio nan Gàidheal an-dràsta 's a-rithist, agus uaireannan tha e a' nochdadh air BBC Sounds. Tha e dìreach air a dhol às mo chuimhne. A bheil molaidhean agaibh, dithis agaibh, tillidh mi thugad, 's dòcha gun tig e nad inntinn. A bheil molaidhean agaibh? 'Cause tha mi a' smaoineachadh gur e seo an duilgheadas gu tric, tha daoine ag ràdh, "Ò, iomadh pod-chraoladh ann, tha iomadh rud ann." Ach an uair sin, 's e stiùireadh a thoirt do dhaoine. Dè do bheachd, Lana no Kirsty, a bheil moladh sam bith agaibh air podan-chraolaidh, no air cunntasan, no làraich, no? Uill, 's toil leamsa a bhith ag èisteachd ri A' Mhadainn, uaireannan 's e Neil Iain a bhios ann no Joe a bhios os a cionn, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin, tha e snog, fealla-dhà ann, tha e aotrom, air madainn Diluain agus Dihaoine, saoilidh mi, a bh' ann. Agus b' àbhaist dhòmhsa, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad fhathast air BBC Sounds, b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' dèanamh pod-chraolaidh còmhla ri na caraidean agamsa, Hannah agus Rachel, agus 's e dìreach, like, cabadaich son leth-uair a thìde a th' ann. So, tha sin air BBC Sounds cuideachd. So, agus dè an t-ainm a th' air, ma tha cuideigin ag iarraidh a lorg air loidhne, dè an t-ainm a th' air? Ò, 's e Aig Astar a th' ann, oir rinn sinn tron a' ghlasadh e. Glè mhath. Agus a bheil comhairle agadsa, a Chirsty? Bha mise dìreach dol a dh'aindeoin gun robh Aig Astar a' còrdadh rium gu mòr thairis air an glasadh. Bha sin uabhasach math dhòmhsa. Ach, yeah, tha tòrr, tòrr cunntasan ùra a' tighinn suas air na meadhanan sòisealta. Agus, yeah, gach latha tha faireachdainn gu bheil tè eile ann. Bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh mar compendium an àiteachan. Sin a bha sinn ag ràdh, can, sa chòmhradh mu dheireadh a bh' againn, bha sinn ag ràdh gum biodh e math goireasan a chruinneachadh mar gum biodh, no liosta a dhèanamh. 'S dòcha gun cuir mi sin romham fhathast. Bheil dad a bharrachd agad, Joe, tha thu ag ràdh, ù, bhiodh e math seo, beagan sanasachd a thoirt dha na sin? Thaobh stuth aig Comhairle nan Leabhraichean, no dìreach anns an àrd-sgoil? Comhairle nan Leabhraichean, no dad sam bith eile a bhiodh brosnachail do dhaoine a tha ag iarraidh faighinn sàs. Seadh, well, tha tachartas gu bhith againn a-nochd airson Seachdain na Gàidhlig, 's e tachartas bàrdachd a bhios ann. Bidh e aghaidh ri aghaidh aig a' chraobh air an Eilean Sgitheanach ach cuideachd ri fhaicinn air an duilleag Facebook againn. Agus an uair sin bidh sinn a' dèanamh tachartasan aig Fèis Leabhraichean WeWrite agus iWrite, agus tha Lana gu bhith a-nochd aig Fèis Leabhraichean WeWrite. So taing, Lana. Agus an uair sin, bidh tacastean eile aig Aye Write, agus 's e tacastean Gàidhlig a bhios annta, le cothrom bruidhinn, coinneachadh ri daoine ann an Gàidhlig cuideachd agus èisteachd ri deagh leabhraichean cuideachd. Math dha-rìribh. Uill, a chàirdean, nach toil sibh air na meadhanan sòisealta aig Comhairle nan Leabhraichean, agus tha mi a' smaoineachadh gur e leugh leabhar a th' aca air na meadhanan sòisealta gu tric. Ach cuideachd na tachartasan a tha rim faotainn air làrach-lìn Seachdain na Gàidhlig, tha an t-uabhas fiosrachaidh an sin. Nise, bhiodh e ceàrr le triùir òganach a tha seo nam chuideachd, bhiodh e ceàrr gun a bhith a' toirt iomradh air TikTok. Saoghal ùr na Gàidhlig, nach eil mise buileach a' tuigsinn. Agus cha do dh'fhairich mi riamh cho sean 's a dh'fhairich mi sin a bhith ag aideachadh sin. Ach dhaoine a tha fhathast a' fàs cleachdte ri TikTok agus na meadhanan sòisealta ùra. Kirsty, innis dhuinn beagan mu dheidhinn sin, agus ciamar as urrainn dhuinne a bhith gan cleachdadh gu h-àraidh a thaobh na Gàidhlig. Tha TikTok a' còrdadh riumsa gu mòr. Thòisich mi dìreach aig deireadh a' ghlasaidh, tha mi a' smaointinn. Bha tòrr caraidean agam a bha ga tòiseachadh aig, you know, toiseach tòiseachaidh a' ghlasaidh agus tha iadsan air, you know, careers ùr a thogail dhaibh fhèin. So, yeah, bha mise beagan fadalach air. Ach, yeah, tha e uabhasach furasta a bhith a' cleachdadh, chan fheum thu, you know, software editing a chleachdadh, tha a h-uile càil dìreach anns an app. Yeah, tha e dìreach cho furasta a bhith, you know, faighinn an aire air rud sam bith really a tha thu airson a bhith, you know, bruidhinn air. Tha an algorithm diofraichte air TikTok, you know, air sgàth 's gu bheil a h-uile càil a' tighinn suas air mar For You page. So, tha a h-uile càil dìreach ann an circulation an-còmhnaidh, agus tha e caran overwhelming uaireannan. Ach, yeah, tha e math, bidh thu dìreach an-còmhnaidh a' tighinn thairis air rudan ùra agus, yeah, tha coimhearsnachd caran eadar-nàiseanta cuideachd ann an Gàidhlig air agus tha daoine bho, you know, gach dùthaich really a' dèanamh pìosan beaga, so. Agus sin an seòrsa faireachdainn a bh' agamsa nuair a thug mi sùil air, gun robh coimhearsnachd dha-rìribh beò agus a' cleachdadh na Gàidhlig agus rud a bhuail ormsa, Lana, agus chan eil fhios agam an do dh'fhairich thusa an aon rud, ach bha tòrr dhaoine ann nach do dh'aithnich mi, rud nach tachair cha mhòr ann an saoghal na Gàidhlig. Is bha mi a' faireachdainn gun robh an saorsa sin aig daoine a bhith a' feuchainn ri rudan Gàidhlig, 's dòcha air TikTok, nach dèanadh iad air na meadhanan sòisealta eile. Tha mi a' smaoineachadh leis gu bheil TikTok gu math fosgailte, mar a bha Kirsty ag ràdh, tha videothan dìreach a' nochdadh agus chì thu a h-uile sìon bhon a h-uile àite. Agus leis a sin chan ann coltach ri Instagram a tha, air Instagram chì thu na daoine a tha thu a' leantainn, ach mura tèid thu caran a' coimhead airson rudan, chan fhaigh thu lorg orra, ach le TikTok, bhiodh daoine dìreach a' nochdadh air mo bheulaibh a' bruidhinn Gàidhlig, 's mi ag ràdh, "Cò seo?" Like, chan eil mi eòlach air an duine seo, agus mar a thuirt thu, 's e rud fìor mhath inntinneach a tha sin. Agus leis gu bheil e cho fosgailte, tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine nas cofhurtail is dòcha a bhith a' bruidhinn do chàch a chèile, no a bhith fiù 's a' fàgail comment. Chan ann tric a bhithinn a' fàgail comment air cuideigin air nach robh mi eòlach air Instagram, ach air TikTok, wow, tha seo cho cool. Dìreach rudan, like, gòrach mar sin, ach tha daoine nas osgailte, tha mi a' smaoineachadh gur e sin am facal, air TikTok, saoilidh mi. Agus, yeah, chan eil mi ag aontachadh le Kirsty nuair a thuirt i gu bheil e furasta ri cleachdadh. Nuair a fhuair mise TikTok son a' chiad trup, sin a' chiad uair a bha mi a' faireachdainn sin. You know, tha cuimhne agam a bhith cuideachadh mo mhàthair le, no mo sheanmhair le teicneòlas agus bhiodh tu a' fosgladh rudeigin ùr mar tè òg, is ag ràdh, da, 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 's ann mar sin a tha e ag obair. Bha mi suidhe air TikTok, agus dìreach ga choimhead air a' dol, like, chan eil clue agam mar a dh'obraicheas mi seo. Ach às dèidh greis, fada cus ùine a chosg air, gheibh thu grèim air. Fhuair mise cuidhteas dheth son greis oir bha e ag ithe mo cheann. Bha thu air do bheò-ghlacadh leis. Yes, sin e. Uill, a chàirdean, cha mhòr gu bheil an ùine a' ruith oirnn, ach dìreach airson an dealachadh, Jo, ma tha daoine ag èisteachd, gu h-àraidh tha ag iarraidh brosnachadh, neartachadh a thaobh na Gàidhlig, dè a' chomhairle, cuideachd gu h-àraidh mar chuideigin a dh'ionnsaich Gàidhlig a tha a-nis làn-fhileanta agus tha ag obair ann an saoghal na Gàidhlig, dè a' chomhairle a bheireadh tu dhaibh? Tha mi a' smaoineachadh dìreach cùm ort, tha e gu math doirbh uaireannan faighinn tuigse air cuid de na rudan gràmair, ach dìreach a mholainn do dhaoine dìreach na bi ga leigeil seachad agus cumail orra ag ionnsachadh agus gheibh iad ann aig a' cheann thall. Agus bha sinne ag ràdh sa chòmhradh mu dheireadh, gu h-àraidh dhuinne a dh'ionnsaich Gàidhlig, tha fhios cho doirbh 's a bha e dhuinne, agus gu bheil sinn daonnan fosgailte, agus gu bheil, ma tha ceistean oirbh, na bi leisg faighneachd. A Chirsty, ma tha daoine ag iarraidh do lorg air na meadhanan sòisealta, is ma tha iad ag iarraidh beagan a bharrachd faighinn a-mach mu do dheidhinn, càit an tèid iad? 'S e kirstyiona.jpg a th' annamsa. So tha an t-ainm agam air an sgrìobhte ann an dòigh fada ro complicated. Ach 's e facal choir, agus ma chuireas tu sin ann, an-còmhnaidh bidh sin a' tighinn suas. So, yeah, bidh thu gam aithneachadh an sin, so. Math dha-rìribh. Agus dè mu do dheidhinn-sa, Alana, càit am faigh daoine lorg ort? Tha mise dìreach air feadh an àite mar Lana Pheutan, tha cunntasan eile agam. Ma tha duine sam bith son an cunntas bìdh agam, bidh mi dìreach a' dol a-muigh son dìnnear 's a' sgrìobhadh mu dheidhinn. Tha mi an dòchas aon latha gum bi mi a' faighinn cuireadh a dh'àiteigin, 's gum faigh mi biadh an asgaidh, ach cha do thachair sin fhathast, so 's e Blasco a tha sin. Uill, cumaibh cluas ri claisneachd airson sin. Agus Joe, a bheil thusa beò air na meadhanan sòisealta? Feumaidh mi aideachadh nach eil. Yeah, tha mi air LinkedIn, ach chan eil sin cho spòrsail idir. Duilich, duilich, seadh. Ach tha Comhairle nan Leabhraichean, nach eil? Tha Comhairle nan Leabhraichean. Chan eil sinn air TikTok fhathast, ach feumaidh, 's dòcha gun dèan sinn uaireigin, oir chuala mi gu bheil billean daoine air TikTok nach eil a' faighinn fiosrachadh mu leabhraichean Gàidhlig. Ach tha sinn air Twitter, @LeugLeabhar, air Facebook, The Gaelic Books Council, agus Instagram, The Gaelic Books Council, cuideachd. Math dha-rìribh. Uill, gu leòr air an cnuachadh sibh ma-thà, a chàirdean. Bu mhath leam taing a-rithist agus taing chridheil a thoirt do Kirsty, Lana agus Joe a bhith nar cuideachd. Abair brosnachadh a th' ann a bhith a' faicinn na h-òigridh a tha cho siùbhlach agus cho misneachail a thaobh na Gàidhlig, agus leanaibh na cunntasan aca, thoiribh taic dhaibh ann an dòigh sam bith as urrainn dhuibh. Cuideachd, bu mhath leam taing a-rithist a thoirt do Lewis Fanck agus an Dotair Mìcheal a bha còmhla rinn sa chiad phrògram. Cuideachd do Hands Up for Trad agus Simon a tha air a bhith a' stiùireadh cùisean air Cùl Gnothaichean an-diugh, agus do Bhòrd na Gàidhlig a thug taic dhuinn na prògraman seo a dhèanamh agus Seachdain na Gàidhlig a chur air chois. Bidh mise air ais a h-uile latha an t-seachdain seo eadar a 2 agus a 4 le diofar dhaoine a ruigheachd a' bruidhinn mu dheidhinn Seachdain na Gàidhlig, cuspairean làitheil nan Gàidheal agus cuideachd a' chuspair gu sònraichte a tha fon phrosbaig. A-màireach tha sinn a' coimhead air buidhnean Gàidhlig, air an riaghaltas, air a' Phàrlamaid, Gàidhlig aig àrd-ìre, agus bidh sianar eile a ruigheachd gus còmhradh a chumail air a' chuspair sin. Ach tapadh leibhse a tha air a bhith cuide rinn an-diugh, abair tlachd a tha air a bhith ann nar cuideachd. Agus cuimhnichibh gu bheil Seachdain na Gàidhlig againn, is mar sin, tha sinne air na meadhanan sòisealta ach TikTok, cha deach mi faisg air sin fhathast, ach 's dòcha gun dèan mi sin às dèidh brosnachadh fhaighinn bho mo chàirdean an seo aig @SNGaelic, agus bidh sinn a' foillseachadh air feadh an àite fad na seachdain, mun t-seachdain fhèin, agus bidh Seachdain na Gàidhlig againn gu ruige Latha na Sàbaid, 's mar sin, ma tha sibh a' faireachdainn gu bheil dòigh ann pàirt a ghabhail innte, na bithibh diùid, bidh fàilte bhlàth romhaibhse. Ach bhuamsa, Joy Dunlop, agus bhon a h-uile duine a tha air a bhith aig Dot Comain, mar sin leibh an-dràsta.